ensoko bwa kiro mwancho muligereri inche Innocent Onyango Diana Ndemu togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gya ODM gye kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko obulimira bwesiro yobunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igoro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ngombe bune yengiya gale konyana eyini simegete ntera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyona nganya wekwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa nibere cyamuragoba weka chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro ka petrol machine asomorobere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomuguse Eye nensoko TV oboroso bwomuguse Amaruyeni gagendrete gutose mwana boire bukia tali yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro muroberyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime yensoko TV oboroso bumugusi ubugima norugendo rubwa tamange amaya namabe Omusa Kitolinet Nyambane niga ngaririe imena ishiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba yaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngondifero po ngoira samago wani kamenya gutokanga na twali robo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa iberi chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemiroberi yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatano narimo asumucho monene o Nairobi Ensoko TV oboroso bwomuguse magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo
kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwajito mulgeria bwegeta senigia Nsoko TV neritkolinde ritkolitangaliye ike ritkolia lero ningo gukwaria nibena somo bya Nsoko bwakire kinga kiringo gotebyanga neritkolinde na kinga kine cyogo chaka gwikirania endoto yago nabayigonye kwiba bwate endoto ritkolia lero ningo gotebyanga chaka nande korota onyare go gwikirania engere yago yobugima segeta senigia itu Nsoko TV no tukunyara tosemania twatebania nabigomne nchiraye mu mnomoksi twanyara tugusange birengeryo kwena no ruaka rwa gusujumbe yago twanyara tukuyigwa nabagerio giriago lyaba likwegekana sigeta singeito ngane litskoligia kitarikie echi lero tagete nane kwaligania somoro bire itonyare go gucaka litskoliago bene onyare boyigo gwikirania engeri yago yeritsuko litkoneria mande ibotameta gotebangani litsko ligia nariyo kumanyanga eiki yawo kigo chikobo mwanchito mulgeria ngaki yage go chiko chaka naboyigo kakwa igulerio geria senyomba yago nigo kumanyanga chinga kichiri cyo kubuka gucago kirania merobiri yawo yeritsko yaikire igonga kwaligania sigeta singeito morobire Nsoko bwakire buna butambe chinga kimne chigatonyara tosanga boyigo tonyara togosemania buna butambe riterenda yana ndemo na kwaligania bena somorobiryo Nsoko bwakire Mwancho muligeli wiyakegimana nchenguru ku Innocent Onyanga ndonse soberete ngo tebinga itongo mwochochi nayo nyale ko bagukerenga itongo noga yasembambi yabono sitarikini komye mutinyo 10 mu mwaka bw'ikirubere 2025 nandana na mono ngokorangeli tukulia lero tichiri mu mwancho muligeto nyara ko batokolitoro tota na koranga twachakiri aliya maya agwenereta seikia ne mono tukuligere linganki kelikuwa nyara ko bagukobeka bosibwe litukulia ona gochaka lakini gentegetanga ni mwancho muligereli karua asegetanda kia wonyare ko bagosoka isikorore ngaliyo bali nyare ko bali gosoka semambi yabono mwancho muligereli ngote binga chinga kiechi na libono kunyara ko gonyara ko bagokwaliga ni matenga abana ni go baraire abande basiekire jiskuru abande ni goende tamatemura kinia senchire abeno mwancho muligereli unayo muyuli na boko nyara ko bagokoranga banyare ko bagochakali tuka senchire wikirano nayo musaya se chinga kiechi yabona soberete tigakobera abugitanda lende kurujumba tubwatiri tukulie nyongesa tocheli tukulie mukubyo inyegene tenga nkwara te chikaera liende sebambi yabono kuigweto muibuliana korangelinga nyalebe bo kalende togenda asigete na nyara ko bagukubuka ritunyara ko batokogenda asenchire wikere no siboni gani gotogo trend na mbeya mase Nsoko bwakire hashtag Nsoko bwakire na namono bokunyara ko bagokogenda sense mu mutandao nyara ko bagotobekere kerengere likiao sebambi yabono kerengere likiao gototebinga yobere tesenga kie yabono mambi mwanchu muligeli na namono nyara ko gototebinga mbara ibali yotegete babokase enchira yoboikerano na nabokunyara ko bagotobwatia sense meli ito ya Facebook nyara ko gotobwati bune Nsoko TV ogenda asensemo ya YouTube ne Nsoko TV nabo igenda mbaito studio Diana ngokwale eiki ya chakire Diana weekend ya ngaki ya lenge weekend ya nambia ya lenge nandendo chineri tukoli tani eiki twatete ngari tukuri ijoma watebanga rikorare eiki bune gochiko chaka
jumero na gotebi ngoro riri rituko riguru Jumatatu bono renderia chakire ninyegenete ndi kobarioro na ndane namo nigento togote abantu baminte semambia bono banyara kwa bagosoka na kuyarigani yakwara bagotenga oyo gosera libu rende tabwikaini oyo gosera libu mumincho limita bwikaini oyo gosera libu kera gwasokire semambia bono nyara kwa bagokorosa rituko riago na koranga ki bintu biri otagete bikira ne byikiranire na namono Diana semambia bono abantu ni binte bingi bakora bono iga baro bakwigurira chingo kese mambia bono baro bagenderete kubwati kibuyu batigetero chigoro nyembura yatwete bagochikubwati amaje batigetoro magoro baitete bakagenda gochigosaba gosenkende bakebe kibuyu roche kibuyu ekingegera tabantu bakumana ngaikoire teke kibuyu keligiero sendekero gukwanire kibuyu onye mama kangoche tike mambikia bono na bagotebinga embura nje njare konyora roche nga imbogoli ke buyuke ngotwero ngonko gitika mambigi ngoira nankeyo bibuyu ndoje byara iro mwacho muleria amura mumaga taba mangana mange munyasa okolende binde byose ipi nasenchire bwike no mwancho muligeli twagatabiriya semambia bona bokonyara kwa gotubwate bune Soko TV ogenda sensemeli mtandao nyara kwa gotubwate Soko TV at Facebook alia okonyora onyara kwa gotoligeli nigo toboni go mwancho muligeli twagatabia page itu gikuru kunye Soko TV ebugataga ntoga blue nabugo tobwati ororo na ndira bokogenda sensemeli ya YouTube na aronyara kwa gotonyora bune Soko TV elitonyara kwa batoko genda bosidaya na karwi namba ya studio Mwanjito muligiri na nitinga kukwani bene ngabwakire mambia bono ni maitenga chinga kibune chigo gwachakire merubiri yago utameta wote banga ekero ko igure ryo gieri kurwa sigita senigeto gyan Soko TV okumanyanga Innocent igali obokire liano bokire sawa sawa ni chinga kichiri chigo chakire merubiri yani yere toko nyari kingo ikeria engere ana tokote babutamenga kiro montira bwatengeria gani ryo ikirania asiritiko igonga nabugusanga naitwe ase namba ya itu ya studio ya 0766886663 nyerorere 078 mara kabere 6 mara gatano na 3 nere namba yomoyo tonyare tugusangana ndo mwanjito mugire nambe yaito ekero bwate simi aho noko inyora nsago no ere nyabega sense media ye TV yago noko inyora nsago gere 0788666663 na botuma ujumbe yago na bigoro wakarwago lero tumaitiri tumetima tem kimpepa kiego chikoiguru gari ase skuru kurenda ngana anate yomoro kiwanga tiabona motenga kuganirira tukurigia nabiga twatebeti abo iburia ndonse asoro mwanchito mugereria manyabuno mwana ugagukira nase skuru twarira mangana mabeka biga gukorekanira aboro kiwasi skuru nabiga kero balinchira gucia skoko gukora matembo babo abe no mumurabe no musiku mwanchito mugereria togotebanga eneki mwana wikire skuru eria nyara ka gukora matembo aye igonga nabo kubaganira boy kama amaya chinga kibune chiga nanda matuka kali komnyoka sana akomnyoka sana mwanjito muligeria ndochenga the next time nanto kuchaga iga ku the next time tokocha kwana naye ngiri atangasa rikya turuchuna matuka yako minyoka aminyokire sana wate abanga rero tumayetima karatasi ki egento gero kinde no maana ngege songo kialire geswali kianogiru kialire ne chisabu chiakwa ni ruchialire bono egento bagenda tekoligereri ne chi humanity ne science yenye chigatigalite chiabo chemistry enda century weekend no mwancho muligere togatebinga aigane Soko TV togenda tekoligereri ngakitoko genda busio na namono buna togoteba nigo tukunyara kwa tukwagacha na bunegesa kuna sembambia bono togotenga boka kera kwa bokire unabona twagotebia Soko rende bono mambia igano wa machare onye gwatigete buyunchuga igabuye kebyukia gotoko buchere aso gotebinga boka onyara kaba go chakalitu kuliaga senchira yobekireno oncho muligere buna twagotebina bogo tubwatia sensemeli ya Facebook na alias Facebook twatebanga okonyara kaba gokonyore gento ikurukunga aga blue icon ngaroro ge Soko TV abura nyoro nde nantebinga na chiri kubaligiti abanyora igone Soko TV awakonyora asenseme ya Facebook entetagani ukora akora no gutufule kera gwatufule na yande nabwene rumwanchi muligina naboko butubwati asensemeli yo mtandao o YouTube nyara ko bagotonyorora senchira bikere ndayano ko ire nambe ye studio na ngore kanere se screen no nyara ko bagotoma SMS yago na nene mono otome WhatsApp message ya otonyara ko batoko so message mambia bono Diana ndoroche Charles Luanga nigakuru ku mwalimu Charles Luanga nigali chinsemo cha Nyamira County asagoteba Kenyerere basement well represented na bono iga asimambia bono nigondo chakale goteba nga Weldon Nyaore Sylvia Mora Levi Kwamboka Jacqueline Kwamboka na Rafael Musuko korango montanaro bwate osine birthday tindamanya ya GMO jeji moche monsomi monte bingi jimine te kada libuli libekire no nyange batitamanye tio nango antebri jeria kirubo abata bwakire na shukuru Mungu kurwa ngumbu man mabahirin kingdom go ikainka kanyimbo
mwakiage asagoteba ikire kikenyoro agokwanya baibuli baye Samuel Yongeri na mamu mwabugurunga Maria Nongeri no musacho yogurunga Ben na abana baye bagurunga Mazdiga na McDotak na boigo agote Brighton na abana ba Minto Bonsipi pamoja no musolibwege susu Natasha Mcute na mashabiki wote amona watangazaji wote wawe na asubuhi njema igo kwa niaba ya watangazaji Bonsipi Soko TV na bakwaniri ase enga kiabona marogonda utogera nelinga biya monojeria asoko ba amona intu kukupae na korora tubwatie asenchire weganu lame kiyo maliba agatebere gakoro kwe Bluetooth senior kurumara ni bochi watching live aravu nge nindo cyo musuwege susu amene musolibwege susu kana tabiro musosu gesugi kana tabiro gesusu umusoriwege susu atabe soko bwa kira Dennis aka umusoriwege susu agateba nigo ali chinsemo chia nakuru City Salams Club go ikasobo gachuba asagataba watching live Diana bwata go chimata bwa sababu muigo bwa bakinami nayo ratrimbuka na barabwa semambi yabono elibanyara kwa bakomanyanga twababekire meyo murobelia asenchira yobwikirano endo chinaro gwake siminga igara kine mwanjito moriheria ritsukurine mebinto tobeke chinga kichicho go kwane kemambi kurenda sibonigano Jessica Morabwa kire Innocent na Diana wakiribia happy new week, help me wish my darling Shosh quick recovery, my regards to Innocent, Lindsay Griffin na Collins Kiaka. Pole sana Jessica na ngusabira your gram na mam anyoro bwenya wabwangu na Nyasaye anyariko banene chinga kichichi amambia Dolphin Moraote ba may I wish my children parents feel for care from Post Bank omosori bwege so friends fans of When Soko TV without forgetting my enemies behind to have a calm new week. May it be a blessed and fruitful week. Asante sana nayo tuwale eikingia nabego litsukolingia nabego nyachuka mungaote ba pamoja wate aboko ganalia babisaba eikingia Dolphin Morata anakweba kuwishi Dolphin ababisa baye gaki mubono mukiro mondobero musani babisane bantekerire mirangu ba muigolire bona bona bakoigolire Dolphin Morata mirangu yaigolire sawa sawa bateba Bartolomeo Mumanyi Innocent Diana good morning to you oyo Mumanyi na sporoye onyachonoli tigambo kie ochoke machoka Nyamoli Mogadishu Daktari James Miyogo please Nyamwabu Nyamweya Wiramani please Nyamwabu asante sana nabegaote banere nyanchoka munga pamoja nimeona Diana and Innocent and tu akoroliro mwanjito moligereria keroka watching my wife Friday and children Maggie and Vicky to wake up woka moswa somoro video Maggie na Vicky nabego Philip hoha oteba timani sionde na asante sana bana baske baso ensoko na yemo Innocent ni Diana na yemaro mwanchito muligereya na naga no tokonywa mache amakeno no kubotambe ateba nere moseti Innocent kebande esokoro kwanyolire na MC NMC kinara abutambe nera ko esokoro esokoro nonya ninche ngasokoro nguru tokoro Innocent rande tokoro gusokoro nubwa diri etalinga actually njuma etana abana ba minto ba church kazi nchia no gwa gondangel sokoro nche sokoro sawa bara tabiri elianka bano okay eri kenye village asante sana yo minto Innocent sokoro na bego Christopher Tadia uteba good morning watching live from Borangi Kenyambi with my wife Lydia Kerbo abana Sheila Matiangi Moranga Mikae mama Mongina na tata Moranga mother-in-law Mary Mikae na bashabiki wonsi wa Soko TV pamoja hadi tamati. Have a good day. Nayo tuwaleli tukolegi yangu Wesire ya temba oteba morning kurwa ngombo Damistan mbaka Nyamuaga Seito Tionden Benjamin omwana Thomas yateba watching live kurwa bobasi Bwegesa village with my wife Damakri kwambaka pamoja na watu ilewisha Lewisan San and Giana kakitena alisomira byo mwanjito muligerelia my daddy Kambaga Nyabuto Mam Paris Uncle Gigi na Auntie Rotu Bro Hemston Moses no nyancha waingie ndani hadi mwisho ikoso mmeyo morobiro na bigo Rogers nyakiote ba good morning kro Amsterdam good morning to you Rogers Nyariki Netherlands watching live on Soko TV na Kem Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anton Nagori Kerbo Pande Elson Opande omongina mocheche lituna green omoikoyo junior lichoni mayaka rame kyobuba Nyarombe Kaka Junior Echemani Yechirodio Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamori Mogadishu Sheira Kemto na bane gwikande basomo manjito muligeria
nabo igo agotebanero muigwa baba kinami kurwa Nyangusu umuigo baba kinami na mama watoto Faith Silvio Nyancha. Happy Sunday to Victor Mondo kaite bono yange wata happy Monday kanda guturabia umuigwa baba kinami boka bono boka ride nyaboke enengo yo kima Salomo Nyoni Amos Kemoli Estakeri mokogotio Nyangalesi toto la Kisina abandi wikane nande mbasome ibarabangi nindo chebuna watabire goikiragabu Masai mwenyewe no warabwa ata Fred Musimali net Bobiero Domi Mugire Masi Weekend Naomi Maiya na Kirubo Opande na boygo agoteba na Elvis Sheila Kembunto boygo kirandi kiababa enengo yobukima oyo akurukunga omuywa baba kinami asenchira yobukira no mwancho muligeria semambi yabono togotebi ndorochega iga ojo Rogers Nyarikibuna wateba se watigeranchira mongina mocheche litundagirino muiko junior region maya kalame kyobuba nyarombe kaka junior chairman ye radio boygo nindo chega iga oyo kurunga Jones Pundi amenya bingwa nyamori Mugadishu Sheila Kemunto na boygo doje Charles Momanyi Frida Momanyi na boygo Jared Keburi Laban Keburi Musiorio Ndima Honorable Victor Mondo Miyenda Jones Ogechi engenangeni ya Grace nindo chabegete Dennis Joshua Mbuya Trimba Kevason Bosire Mokamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George na boygo Philip Duke Monyoncho omonyenye na mwata ya family ibagotoka igena Itambe ime county ya Nyamira. Actually ekerago Collins Botambe Rogers Nyariki bakatebe mwata ya family igotoka igena Itambe ime county ya Nyamira. Sawa mwakibanga family bosabaro wadi na bakwanirie mambi yabo mwagari family na bakwanirie mambi yabo na mwa machine family by the mawo koruno murwira ali na waigwa na ende tekona kurwali wali asegetanda Kenya gitali ya Kenyatta National Hospital tukasabira mbi yamono na ali tukulie igoro na igwete yanko ya nenero yasirete usubati umwababa uibolete tata umwana enasirete okurungonchiri atura togorwe engora gochia sekenyoleki kia chobiri anene mono lende togatebanga Nyasaye tiganyara koba gata chinga kio chobo kiendu na nemono ase ya mate yonsi ya atura asogosirio mugaka onjiri atura pore sana na ntoto akoire ngora abantu matemba manyekanite kiro montemere mo yale wakora na mahini lirikale twale korose ligwa gento ikuru kwa ekirama kelige ikuru kwa ogosereta inyombeli ko beku chitaili igoro cy'obunyansi mugako yagakorire gasingiya sana embura ne tuma ete to ko igusikose ya tu to ko boka wacha kanyara ya tule tali amabati ya mwale atanya turabeke siringi awu kuogerera buga kigo ko chikuboka mambi kwanyora nga ya tu eterende asenchire wikere n'umwancho muligeri ne chingagi cyabana gotebanga gucia se amateyo anana mononguru amagombane nagotebanga Nyasaye naroro Diana kendi ye nakuro chengwalenga nejisale naringi chisale bachikoro sichibarongo okay kero babuye kaine tubwate fratano na kesongo tubasako gendoro bare bakuru kwa fratano na kaite kebati kwarangi nyori fratano bali babuye kaine na barongo bali babuye kaine bagatebeka na mwanya abantu nabana igure ndabasiyatebire okay natako kwani gesonga kigora kiri nindo cheto gesongo garagi korabwa toka gesongo takeritima yaro talinga ndagotakereti ngakyo ngira center target nje bwe komanya ninto ndobate chibarongo mino lakini barongo mosikero mumura okay mwancho muligeli chindeli wachigule nchiraiga bonekero bali bachete ena inyorete bali baminto gotatika bona bali ngaba muraboka nandi babuye kaine okay ngayo amelieta Alan oyo ndebeta igo nande ngwabwa te batiso yawo ga bona akaba buye kaine kinali gokora ngabonye igo bonekero muringa beta ngayale kwaga nyukwana Alan yera na rirete buna na moete okay bono ngate yo murigereria koraiga ngari nga eriete kiara liansinyire murigeria agante byo yomo oyo tanyo meti arukunaki makoli makoli na abana baganiri umanyete seke gusi no yo ndeka gitenga nibira kini konyorande wanchu muligereri Diana Ndemo olenge nindi wa yabasise nitaliera togo koraga aiga nensoko bwa kire togo tebya hashtag ensoko bwa kire mbiya mono mogenda tekona comment mubaro asense mail mtandao Facebook nabo iga asense mail ya YouTube kenda gutubwatia asomo chiyo Nairobi nabo nyara kwa Scan TV ogotonyora asense mail ya Signet chiwiche chito nelio gini igorigo soka bya kore sense mo chiagusi ane mono kore chinse mo chi county ya Nyamira nabo nyara kwa gotonyora wetera pang nabo igo Kisii county na tebe tuchinse mo chia Kisumu ekaze ni ane
neroro ebwate clinic kia yoro yantebe tinga ya tororira senchire wikeranu na igo bali chinsemo chioma bei na motonyora Migori na boigo mwanchu muligeri bali bagotonyora kuikira chinsemo chia Vihiga County bagotonyora igo Ensoko TV ni gegendete kwagara na gukina na igwete chinsemo chia Kimira esigino nero muntu ntebetio yo monga telibu yara kiningo tebinga kora ligeri erio na fundi wito wa mtambo na naendete kuligeri kurwa senseme liende na koranga kibiwenerete ase emambi ya bono mwanchu muligeri na namono tonyara ko batokoranga kitoko gendera busidayana kimaite no gendete kweliga ni konyora lingana limwe mwese mambi ya bono lakini ndari kasiringana ni mwamo mto innocent nganchire ndasoma ujumbe chira saguri babo kire na intwe nimete mpachiko teba mete Diana rero igagocho tweba na abande ebyo goika gwatweba babo kira mona intwe mwanchito muri ryo bokira mona intwe ayote bali fire ryo bomogoro omogoro ayote bakuranya musi massive well represented Salimia Hassan Hassan Nyangau is my friend, say hi to him. Kaito no mugeni yogo gochugocha amugeni to gochugocha se studio nabo Christopher Tandi wakire biyakuru wa Burangi Kenyambe with my wife Lydia Kirbo abana Shera Matianyi Muranga Mikae mama Mongina na tata Muranga mother in law Mary Kimikae na mashabiki bonsi ben Soko TV pamoja hadi tamati. Have a good day na itwale tukoligiana bega mashabiki ito mwensi magali ndigwa botigalio yana ndi mugende utasama usikoligiye egetaseni gitu gen Soko TV ngabego Moset Innocent Kebaso Innocent Kebande Sokoro li Kenya Village wakire nyariki aote babwakire Soko TV Nero nya Rogers nyariki wakire Soko TV kuro Amsterdam Netherlands nende me Soko TV show lameko mari banera aote ba Bluetooth senior kuro marani bochi following Wesley Atemba morning kuro diaspora mbaka Nyamuanga Seito Tionen Philip Hoho aote ba from Timani no ari mi omorobiri nabego omusori beso tebanga Ensoko wakire wanchumuligeri buna twatebire ase mambi yabono nabokwenda gutubwatia so mtandao na intwana na mono tonyara ko bato kwa libaga onyara ko bago ko igwekana asegeta seni kito bya mono bali mwanyara ko bamokonyora libaga na gutubwatia se mambi yabono Diana gutosega minute otoye eboroso bwa bono mambi to chakili tuko toimukire liguru tubeke burunge tugwenere toangolingana limwe mwese mambi yabono manjito muligeria ndonsia soleli maitinga kwa gweneire kero gwasira seta sengitu gen Soko TV tote banga konywa machama kena noku okonyoranga kwa gweneire kuri niringana ligo gusegetari tukuri rero liko tebanga oborabu bwa maino tibo koro kyoborabu bwenkoro yomonto oborabu bwenkoro oborabu bwa maino tibo koro kya oborabu bwenkoro yomonto kai oborabu bwa maino tibo koro kyo borabu bw'engoro y'omuntu gabanda babwata maino marabu ngete maetenga ne ngoro yabo na bekarabete ya tiana kubiekana amaino ngese nabo sibigo sena bako ibore tukarabete wanchu muri uri kwa igure ngana bora toke tubwati maino lakini engoro yage benda bwinchi buna naro lire asenchira bwikeranu nande oborabu bwa maino taliboro bokoro kyo borabu bw'engoro yabo yase ikiyeye igoto basa go chaka gusibia maino mono bwenga ne ngoro yarabire sibine ngoro aye Dominic nabo igo umulisia ungaga mubwatega siyo sibichingoro. Asante sana umwajito mugera kwa igure tinda kwanwa na intubone simambi yabona botogote binga nabo kunyara kwa gokororanga kwanyara kwa kumoka nande lingane lino lirase screen yaga simambi yabona mwancho muligereri ase Diana kalata banga oburabu bwa maino taliboro bu minute nga ngoro yabe ire ndabu oburabu bwa maino tibuli koro kia oburabu bw'engoro yago igo lendo mwancho muligereri to tware chingoro chindabu amaino tugutwara marabu gose ne ngoro ndabu mwancho muligereri na amaino tutakiri gutwara marabu gose ne ngoro ndabu simambi yabono nabo totebialia se comment section na nabo gutumase nambelie ito ya SMS totebinga umuntu gaganiri gutwara amaina marabu gose ngoro ndabu ilitonyara ko batokoranga kibwenete na kibatibono kona gateba yi amaina ndomire kibati tokumia na to yagukora ere engorero tigebenda tigato ndo mutimo ko mwacho muri to goira na to kumanyia mayese mambi yabono jegurgu Innocent Onyango nanjo manjito muri yango ko Diana ndemo twale nkole ndabu na wiga maino na bamabe bio twale nkole ndabu according na inchego se una inchengo tewa tano mutimo ko mokego tunya to kuira na tunya to kumanyia gende tuene ko kora chingongo au minutes kwensi ya Kenya.
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubunchulia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobunchulia 0788 66 66 62. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igiri y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase oboremi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyisimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa nibere cya muragoba wika chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere oboremi nobotugi ime y'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mwanchumo ligareria bw'Ensoko TV oboroso obwomugusi inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya bunano chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakuru Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bwego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isato chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara ko baga gwateka kurwa se chinsemo au rongorwa gusi county ya Kisii, county ya Nyamira, wikase county ya Nairobi na bwego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof.
kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. ya kigimo mwancho muligereri Diana kareko tebalera maino na bako bamarabura kidie kore ebenda bumono na bante biribonekera twari gukwara dere senchire bwikare nungu kwarigania semambi abono tonyara kubatoko so sama ya chitaika chetire nemengerongo ebere na kianda egere semambi abono maiga ichinse 12 tonyara kubatoko manyali agendete korekana kuruase chinsemo na mono tuchaka kuruase semo ya North Mugirango asbono oyore omuliki bwekiama kya UPA nabayigo mubunge bwensemo ya Kitutu Masaba usomo jumbe Cliff Gisairo na baraibande banyataka bagwikira na senseme ya Kirenyo na namono bakanyara koba bakumwakira koko abakumwakire campaign liete koko njengulikana umuske abagatebongwaro oyuko lige kiruge kyogwetera etiquette ya UPA bosio bochorio boke buli bosio mwancho muligeli mulikito niganyarite koba bagwikira na senseme ina kubwati robotioru buna campaign ya betege korekana na namono abuna baraibali bakumusira omuske Fred Matiang'i Diana bali bagumusira Fred Matiang'i Matiang'i Puma Obosio bwobochori obokea se wodi ye Kirenyo nigo abaria bagosira omuske Dr. Fred Matiang'i bagenderere kubeke kambi ase ebinyoro ao imeye bunge ya North Mugirango elyo kwenekeria komoralia murwaneri w'ekiama kya UPA Jeremia Onkaro asobochori oboke bore gitariki 22 Motienyo yo iga Ngaro yono rero etwakire na intwe gusira na gusindigisa endubu yaito Matiang'i Puma Ruto Mugongo okay the state house Puma Ruto and the Isakatebe kuru Ekerenyo bukurati ga ikotwacha ko batebi nga Matiang'i tutumire ko batebi ujumbe inga echama ya UPA nerata itire kurwa Ekerenyo asobo kayikyogo nnemmo mbali ngabawo kibonsabira paka itange mangene sana mano Tengo kura kwa wanamutia Nikichunku anina mno Nikichunku anina mno Nikichunku anina gata Prosi uyote Prono Nini areta mwezote Nekerekyo bakorawa n'umujumbe okitutu Masaba Clive Gisairo yo kitutu chache South omuske Anthony Kibagendi nabo igo umujumbe ubarabu Patrick Osero igo bagendere kweranga siasa kiraroro ngati yo muske William Samoei Ruto nabo igo Dr. Fred Matiang'i na igo gosaba bamenyinga nyore batete kworokinga mbangite Matiang'i nere byaboroki gwetera wakera mu Rwanderia inse ye kiama kya UPA Jeremia Onkaro lakini hizo vitu vyake
Eseye is not between Ongaro n'Orionde. Orionde nere n'omwana Omatiangi. Eseye tubwate igere between Fred Okengo Matiangi n'omuntu okuru William Ruto. Nibiraki mukukerutagwe Matiangi kaya. Bonus orentrega abagore ngiye mutete ko yo Ruto na ndase ko president. Iwe tete 2027. Chairman Mungu akaba sayama sasema wewe. William Ruto sisi hawezi tutisha. Sisi hawezi tutisha. Nguvu zetu tumetoa nao wananchi. Na hawa wananchi ndio wenye serikali. Finish. Na abo muri Gaki Manyanga esedi ne ya Ruto okubwani Matiangi. Nabatari mari kanisa. Nabatari kanisa mari. Matiangi kana bwangu kura. Kalonzo wake ile kura. Bachago wake ile kura. Wamali wake ile kura. Matiangi kana wake kura. Nkigosago kwa na kuone kwa igo bagendere komochia serikali asoko ngaineria na mona samangare university na kwere university ngati ebinto byabegetu asemero berio ngakire county ene chikonyore university na baigo kwewe university ya Nyamira nigo yarenge mepango inse ye katipa Richiko ya Kenya Constitution 2010 erigo tera kere county Kenya obone tukoba na university Ngari original 2010 na ruka ba Steven Nyarike Mbonde Ensoko TV North Mogrango County ya Nyamira. Nabego manchito murigeria tutugarita se county ya Nyamira chinga kyaborokiwa bari kubekirwa egu twase eskuru ya St George's nigo bona abayiboli baboliwe kwene kyabuna ko basira bari abana babo chinga kibara seruse entambe banyare bako bakwanira abanyare bagusira boige byego byabo Unichinga kibego batebere munani gwa masomo ACBE arama yo chia saborokiwa kole no manjito murigeria nigo baboliri abayiboli kwene kyabuna chinga kechi ko banenda barabana babombanyara bagwe bako swana ne chisabu chimbe nabego botumekibwa mariogo yogotindia manjito murigeria turategera chinkwana chiabarali Samurieta nchino kurukumu nyegetari Stanislaus Misati ninche director ya St George's Nyamira Academy byamano rero ntobwate litukuli nene asabana bayito ba grade 2 yande PP2 bako grade 5 kwenda grade 1 na grade 3 bakwenda to grade 4 igona akira bible byamano sana batoreta abana bayito twabasomira buya andi bona bayikirenga kibakwenda sibras binde dongo sababu bible barenda abana bayito buya na twabalende bakuru mwakoyo esibakwenda bone rusa babalende buya basauti abana bayito baskotara sipara indi byap na bona cyano ne mengero rochi chiaxten chikuba sipara yeto tokena ukero mwaka bawo tukojo jako makumya abana bayito basberende byako cyagaiga Inki okigente kenata eko basabira na ndire tuna usabirana kyarenga kiye nenga kirenga ngusana tolenda abana my advice ne ringa abana baito ba secret school for a long holiday na mana go sabiro baito nga kamura anja samatukaya tolenda abana baito biya egekora abana baito mbabe na into asamatuka mange for more than 2 months bara senka asenge ncho buna to kwa na igense ya salekire na wana go sabanga babe very close to the learners bamanyanga ya bana babo bale especially abana banyaruka egera balende biya in the course of the 2 months balu baito they have done a good job baira batoira abana baito ya chinka in one piece nale go sanga kamura anja bole baino na awel baito na ino mokole memia egere mulinda abana buya so that when they come back in the year 20 tware ko somalio kama mwana ataite tik na mwana taito nyala gasende yonse lakini bono etari ncho mwana kubwatire kurunse umwana umana anke tukia manya tokokora no makogendera uchibusyo ngobano ngate yere buja kyagara ko ratone kitane cyabana kiko cha kurunse andi cha makoba na chat properly paka igoro ngone system erere ngia toko nyinara ichapokwa abantu abange mbara inara usiskuru kinyinge na bayibuli mbara manya lakini basi koma as for now baenda na kusoma na bobu kumanya bale na system erere ngia sana kukibosyo
uyake mumwancho muligeli nande bonongo kwira baka asensemo ya West Muranga so mungwano yomo bagotebekana ukuruku Declark oyagi anyariko baga kurubo konyi gochi asenseme yuanne mono kugolere ekwaya ya mochi uniform na namono asenchirende nagusira chiamate chinde wetera asoko baendagira chinga kichi asenseme yo na anamona bamenyi benseme ni wanyarako bagoteba asoma tukabwa ngo nigo barore mbabwa ati omuntu kubasira kulende okobako kwa Declark nigo batebire nigo kwa bayimukirbiye mwancho mulili tatonyara robot yo rwasenchira yo wikirana Munenjere ya moyo kwirania okoboko ase amate oyore no kugani okuyago cha saba samaro omoske Declark oyagi nigaendereire nesiro yae ase ebinyoro biraro ase wodi ya bosamaro aseritkoria chumamosi nigo moske Declark oyagi masira ruete uniform gocha ase kanisa ya Adventist ya Boruma munenjere ya moyo gosira abana ba Pathfinder iri kwegendereria naira niri nyasaye mbiamono wetra so murayo ito Declark oyagi asogo toinyora ekiagera ase kiobegeito na ekekia ambassadors nairo beiro mheshimiwa mutangani otoinyora una abana kwaya ba ambassadors nchebuno murai naira niri nyasaye mbiamono naende ngo komusabira amaya murochi oyagi kasne yakora mo geta bo esa modo ndabara ina bawo ina bandai ise kanisa bengene ke ukwa Tusa no bakora bokwa. Kwa ule kurasa matanga ile omashindwa kutuma uchiro. Naendo hotel nande twetera tubakwa. Yetari asinja hapo. Actually nje ngotaba buno burayi bwa basamaro. Kene pyo murayi ro bisiare. Ndoro jumagendera tokoleire. Togusaba murayi oyagi anyare ko tokonye ndubuna jenisi. Atokonye none gasi kuchimotu wega ndandira boigo kireki kioni go asirete yamate esreti yabancho babo babere ase kenyero kyanyangena asenanete boigo bituma na mabere munentre ya moyo kubasukia bosi obwemero beriyo kobayenia asa magita ngoro kwa mheshimiwa Declark oyagi mwana chochi boyagi kurwalikia nginda tigana ndeli tangana kabisa ngagira abantu babintu babo samaro na abantu babintu babo simugrango na nyamire yitenki mambo yemono ase amasabe mogendera to bekera mo especially abana ba involved diaspora gaiga ono munenje kurwega chinse cha Michael aiga America na ndengo bakira mbiyemono na ko batebinga gendera gutusabira gutambe anena mono tigal tumengora yane guchieso asa saba mintu bagendera basiriya bamwabo na ndirinde ngosaba barayi bande ba mintu mwenzi simure togendera ko gosegetana na kugendera ko beko koboko asaba mintu bali batakitokugani gwito gusogusira gwito akereke kioni go bagenderere koraga bokongu ogotaboro kwa magendero anene mono wase wodi ya bosamaro gento kyagerere basabira abamenyi kwereka ingango chenchi bare uburayi bwa ewodi ya bosamaro ime bunge ya West Mugrango Steven Nyarikembunde Ensoko TV West Mugrango Wanjito muligeria tugotigana na roboti uro na boigo toikase county ya Kisii nigo Sister Magadarin kurwase kinyoro kia rangenyo wodi ya Buguserense mo yebungi ya Kitutu Chache South county ya Kisii achengeire miaka ya yobo koledi miaka 25 unenchire ya maboigo yokuma kwa komonene ase county ya Kisii nigo musisto ibona betega guchingira litukeria ase kanisa ya Katoliki moigo yo obete gukurauna barai bayebete bawikirana turanyoro mwanchi buto muligeria roboti uro betero kwariganwa no musakito wikiri forenge
tonyare tokorotegerera nasomo yiga bwogochengera emyaka 25 asobokoreri bono musista w'ikanisa ya Katoliki ase kenyoro kiaraganga ward ya Bugusero ensemo ya bunge ya Kitutu South County ya Kisii. Ngori myaka 25 Mungu akubariki. Abwasabarai abaikirana eri kumwakira Nyasaye bunambia mono asoko mulinda Sister Magdalene ase myaka 25 abera asobokoreri. Sana tunashukuru sister wetu Magdalene kwa njia ya kipekee tunafikiria kushukuru Mungu kwa wakati huu wote amekujalia mazuri. Ulikubali kufanya kazi, umefanya na umeona kwamba siku ya leo ni vizuri kushukuru Mungu. Asomo yegoyo nigo mochengo maneno na kigwa abo ase chikwaya chatera matera yoko tagyo monguru na bana bakakwira mashairi na matera yoko baka. Sister Magdalene kwa umaite gotera Korinto gotera rumirera amini nae gwika gwatere abana bari batego gotera yeuna ere akoni abarai bari baikirana asomo yegoyo bw'abakristo b'E Katoliki namo na Patrick Lumumba amono mosike choki oyo kabero mwemusie we wodi anyatieko abwasaba bono babwatobote bochikuria kirokyo bobunge bwensemo ya bunge ya Kitutu cha South bono asaba moto ya Sister Magdalene asobokoreri bwaye asinyasaye. Kwa hivyo siku ya leo nataka kucongratulate Sister Magdalene. Manake niliambiwa juu ya mpango huu. Najua kuwa kwa kanisa kumtumikia Yesu Kristo kwa miaka 25 si kazi rahisi. Kwa hivyo Sister Magdalene, congratulations. Toko tena asante sana sister. Isega asingi yoko kora. Nche na ichaga lero kusherekea na sister. Inaacha na nche kushiriki na Sister Magdalene. Nonya nabo nigo bairari bagelyo reko basaba bamanyi benseme yo elyo ko banyora ase bachori bu mwaka w'ekiri 2025 bere kerobora ike. Inta toko tebege ntekamo aiga otore kanisa litolia lero. Lakini egendo brokinda toko teba na atari de ward yeito ya Bugusero. Bado ndoche shida nyingero rechi para. Ande ndoche na bona kira mwana byaro bateraga iga ebyangi nyoli chiskuru cheto chirega iga azikai por mcheni ndengereretie Nyasaye gagwancha oja kubwatsie ekanisa yeito ya Catholic oja kubwatsie abaigoli baido school chabo Lumumba wano nintagete na nchego suka kego chekerugo kyoba mpi Nabaigo Charles Nyagoto oyu kabero mwemusie we wadi abogeka niyena kibona barabwo nigo bare ase ensemo ya matiangi ase ganga yaye yokolie kirokyo bara bwensi ya Kenya omwaka bw'ekiri 2025 bere. Amina. Abana baitu bagutara kinjira abangine bagutara basoye nyombe no murembe. Amina. Hivi bagende wasindwe na saitani wao. Ntole pamoja. Na abantu tora twese intwe tole matiangi 100% ngakimoteba. Inkoripoteria Ensoko TV kororaganga ensemo ye bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii retariane Wycliffe Orenge. Wiyake gimo mwanchi muri tutigana kurwa buni gotokwira nanda asensemo ya nyama ya somurwa neli kurwa ase kiama ya chama cha kazi Richard Munyancha atebirie bamenyi benseme yugo akachikura kubwatekana n'umurayi barace urachikubakorera amagendro bosyo bwa amatuko ali bosyo mayaga yobochori bokyo chikokorekana gose obochori bokiburu biriri okorekana chitariki 20 na isa nebiro mutinyo muchi muri liturayigunki Richard Munyancha akwanete asenseme ya nyama. Yes, sasa marela ngo kona eba Richard Munyancha kwa my ward. Ngwa kiranya sambi yamona singa ncho chingege gitubate che campaign twagenda elebya ndore igwa bantu bawe tumana ndonsi naende na butogo sabanga chingege cyatire chinge yasanya gutobwatse ninde enyale kwera no mure. Twedira sabantu baito twendele ko batebinga ali twakorire libanya goto botitsana twachingure nitonyale gukora. Leke tigarete twagende twakora maendeleo na kwenda gukonya abantu beito asitokonya na berire ase ward tanyama for the last 2 years gorwa twasetie kumuraito na biro ngende twakonya singonyara asitopera abana di school twarosi chindoche
twarosire chindoche twarete free medical camp naende twende tokonya stokonyara aseng'encho nyasaye nero okorwa ande nyasaye gatotebi twanja nento asenjwe kabanyene naende abantu banyameya abanchwa baminto imbanjete ekina kiakene ndabatebie korugana nimbanjete naende ninganetie mbakorere gasi asomoke erinde tunyale kwagacha nyamaya yoboseme asaya egento gecho kwamua ingeringa ingi wakorera abantu asenga ki kwabera mako togocha kora omogeni atebe ne chikuru tagete tutakomaiti tomaiti chumbo chao ndichechi gyogenda tokora onyasore nabona asenga wachire na nobwate chibesa noburayi kobo igo gento echo kwamua chikura chenyama yenga kechi kera andu anyama yana bangaine mari n'omuntu uri barolo bire na barobo naende ogendete kubakorera chinga kichonse nanje nabero mukoreri obo bametayi nabakoreire nabagagire chindoche twerera abana cy'isukuru twalete free medical camp naende nyelera tournament negendete litsukolera Jumapili naende nechegenda uchi weekend naende iyo umuntu gabikali beti ntobata abanyegetali bakora uburingori so ntubaro nega story andete okora ngerika next time yoga totaide ya 37 tugenda okora story Majito Margeria tugotigana no roboti urondiro ika asomra ibensi ya Kenya Muski William Sameruto abetika wikirana sensemo ya Samburu sabetika gusangana abagenwa nabega kabaga kwerera endoto ya gusebuna bwato kwegena ngana chigosikia ensi ya Kenya mutwe chinga kibega boboli yabarai kwene kiyabona gutwara bali okwegena asensi ya Kenya nabega kolera abananchi amagendero Majito Margeria turatigerera chinkwana chiaye muri ibensi ya Kenya. We must refuse to continue to be a third world country. And that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya to a first world country. And it is doable. Mimi niko na imani. Askofu ametuambia tumuamini Mungu. Tujiamini na tuamini taifa letu la Kenya. That is how we are going to move Kenya from a third world country to a first world country. We believe in God, we believe in ourselves, and we believe in our nation. That is how we are going to move Kenya to the next level. Na ndio nawaambia watu wa Samburu, wa Marekani ndio walijenga Marekani. Watu wa Ulaya walijenga nchi yao. Sisi kama wa Kenya ndio tutajenga taifa letu la Kenya. Diocese hii ya Samburu ndio mtajenga Samburu County. The people of Samburu, you must be proud of yourselves. You must believe in God and believe in yourselves and in your ability to build this county. Mukidunisha county yenu, mukidharau county yenu, mukinenea mambo maovu kuhusu county yenu itabaki nyuma. You must speak positively about Samburu County. You must work for Samburu County. You must pray for Samburu County so that Samburu County inuke. And that is what we must do for this nation. I see many people who don't believe in our country. I see many people who are negative about Kenya. I see many people who confess negative things about our country. And I want to tell you, the citizens of Samburu, as I tell the citizens of Kenya, we have a country like no other. We have a great country. We have a blessed nation. We must work for it, believe in it, believe in God, believe in ourselves, and believe in our country. Wachumurigeli tugotigana no muraibwense nigo tukoira na somo yo kabiro mokonyi bu muraibwense Rigathi Gachagua seigora kiranta sigisasimira kemo na mono kororekana kumochia emirobeli ya serikali na gotebanga nige serikali umuske Dr. William Ruto yabekire bitambukire bibe ebyanyaraka bikoirania uchumi yense ya Kenya maega na mono gukwaneranga ubonchoreri asebonoiga nigo bole magega. Nchi yetu haitembei vizuri.
Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia Januari ile masomo tuliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa Januari watu ya secondary mjitayarishe kulipa. Mambo ya primary imeharibika. Mambo ya SHA haifanyi kazi. Biashara zimesimama. Na mimi nasikia Ruto akisema ati yako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo si muongo? Now William Ruto aka Githinji kama wewe unasema sisi tuko na akili ndogo, unatudharau sana. Kama within 3 years kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu. Kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu. Biashara zote umeharibu. Watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu. Biashara zote zimeharibika. Wewe Githinji unaambia wa Kenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How? How? Within 3 years you have destroyed a great country. Nchi ulipata nchi nzuri. Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta walifanya kazi. Umepata umeharibu kila kitu. Then unasema ati itakuwa kama Singapore. Majito murigeria tugotigana na roboturo romuskirigati gashagwo yori ngomo konyi bo muraibensi ya Kenya nigo tugosuka guciensemo ya Bible hasibaboriwe banyare bakubarinda abana babo cingakiye ciceru sentambe nabo nigo baboriwe kweneke bona gwetu ngo tanga bara abana babo ni kisabu cimbe nabo go botumekiwa maliyo yogotinia cingakibatebwe bene kibuna seruse yenkunyara bari bakumanya ebyegwa byabana babo eri banyare bakobiguserera. Chingakie chiga aborokwa bachira serusa yigekegetambe nigo bono abaiboli baburiwe kwene kinga nkomanya bale ebyogo bya bana baba nakubituserera ayankorengana no mokonyi wo motendi bwechisemi cha bana bake ECD me county ya Kisii Boniface Makori engana yairwa kuboko no moteri Naftali Migisi wo yoma kainebona Migi abana baito tibabwe kaini nigo baiboire enjera tofauti barororo bagukwana mangana mange barororo bankite gotera barororo bankite gutumika emebere yabo buna sogotenga barororo bankite bintu togoruka nature maua n'ebintu binde barororo bankite kugamba n'abantu n'abandi barororo batankite kugamba n'abantu ase igo abana baitu nigo bari tofauti nekero twamanyire ngamba bari tofauti ekina kieko gara twamanya gitaranta cyabo babugate egento ndatebya abaiboli moiboli onde bwensi ontegerete isko gali nelinga kero mwana nabwate talent kila mwanafunzi ama kila mtoto akona talent tafadhali tigatoteme tumanye talent ya bana baito tuba support onye no mwana okotera mo support onye no morali mo support onye ne DJ mo support onye no mupira gwaka mo support asencho masomoka taisaini amasomo talent akarire na chadbuya nabo ebintu bigo complementary amu ukwane kirekyo boigo nigo oyokabire omwemisiye bwodi ya Kitutu Central Pew Sabuki anyakoboga kwene kinga chinga kichiga abaiboli barenda bana babo nakomanya esabwa edi bako banero egento nango tabia abaiboli buna bone rusa ya ikire era abentambe toteme kolenda abana baito mbachi kuburukana esa mangana ya siasa yale mutwe ekiarmo maitenga mangana abera makongo aya siasa moroje n'abantu bagwitana by election chira noni ntu abaibuli to be bit careful ndo juwe so ibinte bimono nyone kure ya de ndaka so anyumba mwao bengereria abantu bawo abana kwanda bale ko beranka ange emetienyi ebere ekena kito wake ko komono go chiasa abaibuli balende abana mono. My message to the parents also, kindly as your child
is at home. Take time to stay close to this child. Know the character of your child. You know, most of the time the learners are normally in school with the teachers, but you are always at home. So now that they are home on holiday, take time to identify the skills in your child and also identify the kind of characters that they have. It will help you know the right way to mold this child into a greater person in future. Kinga kichicho nigo bono aboiboli baboligwe kwene kinga nkorenda barabana anemo n'abanyaruka kurokubasara egento gete tune chingaki umaite ngoikatore December twaira abana iburu ona ngosaba ng'abaiboli barengeri withere chinkora chiabo especially abana banyaruka batigumba asarwa egekogera teribiya bintu birie bikorombia erete wono tore ncherenya na kire gento nekeia tosokotegemea amagana aria amakoro kono gusaria omwana omonyaruka bogima bwaye tiakire omonto epange bwoye naende bwesike osike na Nyasaye natongete abantu baye ngaki nera abaibuli tuguki twomoke buna especially abana abanyaruka kwanyora nga twabaye tamiri korunze sengencho ngoki tuli twataka nga tubaire nyangi engaki yo kuira abana abanyaruka nyangi yeteirwe n'ekingaki abaibuli abango okonyora nga moko bisa abana twabaira asaba bare kirelative chito gosabairi bachi kokorere meyige yoro asa abantu bande batakoretiki batamanyiri bichi control robone galietiwe ligoyikiria mangana ayimono iritaga neri nga abana abanyaruka bairwe nyangi igo ngo chikosorora abaibuli andonsi astule kamuranche turende lichikerio nande tutige nebinte bibyeteiro n'ekingaki cyo koira abana abanyaruka nyangi esengenjo gendekyo ngeriko konya no kunyagosali emebere y'abana baito abanyaruka. Reporteria Ensoko TV kure county ya Kisii Nchempethuel Machin ya kigimo mulikito Bethuel Machin agatera ngora chaka na garu kware ko buga biya maja gatenga bamuragaiga bocho mulikito kagenda busio etimu ya Shabana eyo manyekanete buna The Glamour Boys kurwa aliro baliagusi itukolie goro nigo banyartuko baba kuyikole timu ya Ulinzi Stars asegolia yamo asiliga na liesagero Shabana bono nigo yiranire asekusiranire asechinjira choko nyorobo bui maega yokora nyora okurugo masini nikwira na magagara kinibono yiranire nande unabagoteba Shabana naye mu mwancho muligeri tigatwigwa ngorobo tiuru una etimu ya Shabana yakoletie kera yagosoletie na abarendi Ulinzi Stars. Mshukuru Mwenyezi Mungu imekuwa ni fight nzuri. Then I think the players wamefuata instructions vile waliambiwa. Na nazasema pia nashukuru the technical bench kiangalia wamework sana the entire week. And nazasema I appreciate each and every effort yenye imefanywa na kila mtu ambaye amefanya siku ya leo tukapata point 3. So just thank everyone for the support, our fans tunashukuru sana kwa hiyo support yao. We'll pick it from here. Tuambia wakuja wacheze ball kwa ukiangalia kiwanja inachezeka. So tulitaka wacheze ball, waji express, ilikuwa waji express, wa make their own decisions na ukiangalia most of the time wame make decisions zao na hizo decisions zao ndio zimefanya tukapata ushindi leo. Then tulijua Ulinzi wamebadilisha mfumo wao wa kucheza. So kidogo tulitaka tusiwapatie time ya kucheza hizo mpira kwa ukiangalia technically kuna vijana karibu watatu hapo kwa timu ya Ulinzi ambao ni wazuri technically, so hatukutaka kuwapatia hizo space. Then another thing pia tuliwakia ilikuwa tusiwapatie zile set piece pale karibu na goal because ukiangalia Mshiri is very good in those set piece, so tukutaka kumpatia hiyo space. Ndio amepata kadhaa but tulijaribu keeper alijaribu kutengeneza wall nzuri ambayo ilikuweza kumpatia that eye of the goal. Kwa kweli vile umesema tumekuwa tukisuasua, lakini cha msingi ni kuwahimiza wale vijana ambao wako hapa kwa sababu wana talanta waweze ku bring out the best out of them so that wanaweza kuirudisha hadhi ya timu mahali ambapo inafaa kuwa. Wiki ya kwanza hii imeisha, imekamilisha wiki moja. Tumefanya mazoezi ambayo naweza sema tumejiandaa vizuri kukabiliana na wenzetu. Ukiangalia game ya Bidco, Gor Mahia mpaka sasa kuna improvement kubwa sana ambayo tuna expect pia tutaiona katika game ya leo. So tunaenda kutafuta points 3 ambazo zitakuwa muhimu sana ambazo zitaweza kuendeleza mfumo ambao tumeanzisha sasa hivi. Kuwete Diana libatanga timu Pokin. Hapa. Lieta dia bayate. Mbakiri gaki.
Shabana ni mule wakati abadada bodo ni kubwa sana kiriri tangani ina ikerete karali kuomana ebari kuomana nga yani ba very frustrated litkerio ono litkerio ngaira lieterio mbwaku Shabana imerudi mwanchumulilia sema mbia bono negati yali amayeto bwate to kumanyinga ningi kigendete gokorekana kurwase chinsemo ao ne rocha balikiwe itubuna babwatiri na kunya na ubanga bono buna chisese kiri chikonya bayugo munyongo abwa mayasare banyara kwa bakubwatia na nemo no twatumikirietilia samaskani libanyara kwa bagotoreteraga igatwanyara kwa batogo kubikira sembeo na ndo mwanchumuligeli Naboko nyara kwa bago kubwati gitaseni yeitogia Soko TV ase chinsemo ao buna bono bali muri ase chinsemo na bati county ya Kisumu, Migori, Homa Bay, ukabase county ya Kisii na Nyamira bago tonyora sensemeli ya Pang ogenda baka chinsemo chia Vigo mwanchumuligeli na namono bali muri asumu chiyo Nairobi, Kiambu gotoka chinsemo chirichia Narok na ndembali bali batoka chinsemo jia Kajiado no gonyara kabago Scania TV yao no Nyama Chakos otonyole gwetera Signet aigane Soko TV mwanchumulire tonyara kabato kumanyia amange igati yabo Diana na roche omuseneta bwe county ya Kericho Aaron Cheriot ochole tukurua sekiama kia UDA na alengese chinsemo chia county ya Siaya achete koratara bali nabana siasa bande naroche egobi ya ODM yabekirwe mutwe UDA yachakire gobeka chiko bichia ODM ndora manyanye kirengangire kieko mwanchumuligirali ntagetengo tigene ngane yo senator Okericho oyo korukungaro ncherioti anyal tukabaga korekana kabegete gobi ya ekiama kia ODM asomutwa yana batabanga omusike Kalonzo Musyoka Mnego tebekana ngana rolengo musani imebu musikera ila Molo Odinga sensemo ya siasa tiarenge boigo atabanga na ubabere bakumubwate sia umusike Raila Amolo Odinga sama tukamange ngene tengo mu producer itonyore clip ikyo nyare ko bawo kebeka sembeo tutateka ndo mutimo ko musini tokoirana toswa sensemo ye chigazeti Eye nen Soko TV uboroso bumugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena ishiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samago wani kamenya gutokanga na twali robani ona wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeyan Soko TV oboroso bumugusi omwancho mulire bwa Soko TV ngetaseni gen Soko TV nibwatira senge nchao kokoletara amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwase county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili tini gongoro ko petuel machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomus obutindi no bosombasi amate ninki kere tokole asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi
ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Better Me nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wana yakireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi. Asamange twakirisimia se namba 0706840844. Better Me Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare icyobutindo. Amaruyeni gagendrete gutose mwana boire bukia. Tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi nugane byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao e company ya Davis and Shatliff nero munyangongo asika kimyaka 50 na kyanda asobonia bwebyuma ao byobye kerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache icyo gushyarira bimeri amache chigenerator chisola panel amone chimashine cyo gukenura amache ngwagacha bari swimming pool na gugisibya ngoni baramalyogo yo gukenura amache asumu cy'ubusongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayali girnetie negedesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324. Muligeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyandagita asekerugo orambulete emirondo kunyagusibero ngoli na hali ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo to ameriria Bakalia omotoya kabwatwa obe bakalia omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyo rich machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobonchoria ligurito nelyokokera nigoto kobera ekero kwagurire nigoto gutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu.
Karibuni sana. Samange twakire simi ase namba 0700259909 mrna nabali b'ekinguru erikwe manyabona wataka kuri kitananye cyense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana magia. Ayetata suka, ayebaba suka, ayigase ito suka. Ouru Superstores, eyene duka mabongia, eduka wetani eduka, ekoni bintu rwanchaga gucakira, ebyobwaga kibuna, amabati yekigeji obutambe nekirangi ao. Ayukwerorera no wechorera se showroom yeito. Chichuma, emesumari, chirangi, chitangi chiamache no kwana togokora ngurukwe marire. Ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getago isirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokena nalia kulijeduka sura guri byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores aso mu Cyobosongo ibara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omanyene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani ya Waminto. Samange akisimi namba 0111161500. Kosetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turasinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomo Keni Ouru Superstores yonyole bintebe. Mwanchu muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyara kwa baga gotegereru ase 524 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwa batoko genda ase bali chinsemo chire isiko yagusi sichinsemo bune cyana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora asensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret neranyara kwa koigwewa. Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda ase bali barasa masamba bune chinsemo chiamulo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa baga koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa baga koigwewa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke korugeito tonyara kwa batoko kora asenchera bwenerete. Mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino Mwanchu muligereri tonyara kwa batoko koraleria okorali kwa nyagosira asenchera bwenerete. Nsoko TV oboroso bwomugusi. Mwanchu muligeria Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bali babwate na bali batabwati ase bisako au akenerure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Nsoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi. Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Muligereri aiga Nsoko TV umurobeli Nsoko bwakire
bono twasoira sechi gazeti mbwa twasoka kwa ni gazeti ya The Standard yesemambia bono na namono ntete gukumanya aliara se gazeti lakini ntarakumanyie kera tu amentire kiro gaiga onkururibaga uriokire na eranya kabaga tabelie talia yesemambia bono egera tunyara kabato kugenda busio na ande umanyenga lero ntichirimo marietane yisongo ko gutumika manjo mariereria marietane nguru kuchwa yaiteba aina rongeire ande yegesongo tinye maiti abale aro mugango kire sana chira mwachanga mukire chapana na bongo takaigo karo togo itwa bateba abana bali mbate metera kinyo kuguru kuga tebakani tali moko likachia train chinene nga lero na tebe nga ulinzi yaiko bona ali nona igwo pia nige sirana nabo ate okera akikia dia yalinge weekend mbia yalinge tunashukuru Mungu akingobo katale okay di Diana Enjo manjito muligeria mbiyande mambia bono twabere tugusangana ina nityo kwalgania sense moye chigaseti rietena ndana ndemo mbate gazeti ya The Daily Nation noro chomugano munene gagwe uchane yangere buna tugocho chaka senche bene nyare gukomanyanga ninki egazeti ye egwate Diana semambia bono gatotebinga abogotwara maina marabu kulendo moyo gotobo murabu abantu mbara okonyora babigite senkora yabo bombochu bangite umuntu busaigo bakona kuumana bakona gokorera abantu bitage poro rende naye ngakyura tatebigoro ya maina marabu no anchita maina marabu gosino mo murabu ganjete afadhali ngenda no moyo murabu yakaro moyo murabu nande karo kende ngoraro rangani award korwasi nyasaye kora talibanto bonse na kama nyeta sigete talibanto bonse bakwata moyo chwege totobwate semambia bona barase kurwe list yabantu bali amanyete babwata amaina marabu tomoyo murabu nchinatiga na you avoid mwanchu muri lito chaka se gazeti ya The Standard yagateba Trinity of Terror yani nga chinse isato chibwatera nete matekere gorunga nyasawo mwana nyasaye tata na nyasawo rulio Roho Mtakatifu bono ase gazeti barobako barukunga Trinity of Terror yani nga ne chinse isato chibwatera nete korwa egendo yikoro kwa goita abantu babo na namono baiga nindoche abarayibe chinse chire asorongorwa Afrika ya mocha to chakire senze ya Tanzania torochega iga umusubati okurukunga Samia Suluhu se aboganda ndoro chumurayibwense ense yo okurukunga Yoweri Kaguta Museveni nabo igo asense ya Kenya toroche bicha yaye murayibwense Dr. William Ruto niko batebanga ekerense ya Buganda yanchiranire nga ase nero ya nyarte koba kego cherera abakenya babere na kunyara kwa bagiko baita imense yo na ase umurayibwense yo atarorekana tigotwara mabera ndonsi igento gikorekana bagateba niko bono iga ense yabwate obomona kororekana kwanya chakire gukina na ande yabwate umugaka Museveni kumurigera libuna nero mugaka bua orogongo anene mono niko bono yarorekanire anyara kwa bagakwirania ense imaiga na namono bagagateba asense ya Tanzania niko twara amanyinga mange yagoiteka maiga yechikura chitalike 20 na kianda gokorekana ase umurayo yo bwense ya Tanzania umusikie Samia Suluhu anyarta ko baga kwa obubui na anana mona akanyara ko ba gakoteba ngani gachiko ba gakora na gautumika de chinguru chinyinge mense ya Kenya nigo bono iga abande bagenderete kosi kobora abasa bange banyarta ko babagosira na namono bagoteba chimbere chinyinge chire imense ya Kenya chitaranyara ko bachigo kamukana namono komera no bonyansi bagoteba na nabono iga abande babulite nigo bakubulinga ense gosorogongorwa Afrika ya mocha nigo asebono igarwa chakira kororekana kuirana magegana kuirana somwaka bwilwe ya mochimiki anda 30 kera esegi ya korekanete ya umuske kurunga Adolf Hitler nabo igo na yondo kurunga Benito Mussolini nabo iga sabakabaliko bwatekana Ion Atanoseku magana ili gale sepeji ya gatano limo na gatano kabere ye gazeti ya The Standard ngo yabwati ndigo chiororo eltenyara kwa batoko yarara gazeti ya Standard gochere yango sana kogaraga igabaruete chidikiteta isato Adolf Hitler Benito Mussolini na Ion Antonescu
I wish inja call it kulika respectfully to manyando itira ningo Benito Mussolini ningo lakini lende ekaro kuligereri Adolf Hitler I think German German ekaro achagete Holocaust yo ita Jews nande nabo historia watote 6 million Jews babete baukwa karogo cha Benito Mussolini ne dictator kurwa ense ya Italy ndo kabairo mwana pale wantima tinga ki aonjogete agacha koba dictator mbe nere awotebanga abantu aitete ne emeganda togocha ayoni Antonescu ne dictator kurwa se ya Romani nere no muntu uchageta akabe military dictator by the way even Benito Mussolini after aligete na chitaka ba agasavu ase nini military we expect abantu basaveti ni military batu ale that discipline lakini kwanyoranga na bago njoka gocha gakole kwirende goita abantu so egente keiga karoto goja East Africa twamanya konyora ntokabwate babo Benito Mussolini igora bokororanga egento nkerigia chenjiri in the ones East Africa ne kwerende ndatebe ne ense moyense yaberire kegoba gekoba peaceful karoto korusia the Rwanda genocide ya 1994 patibono tera aba muraba kali kokolegasia Museveni oroche paka admitted agateba ngantu agwatete abakenya babiri abutwa batoko gachase fridge timati fridge linga kiekangani batwe ko mondo ime patirende taligento kerekia geko era kana naendo koligereria engaseti the standard into bwata se no na bakenya batebirenga twa minjoleti kormata ali na raba bere mpaka bwatire bakabwatu ku Uganda ro labuna nini yabeire no nyankenya no tolimba ke kare biche ya Ruto nerega iga no roche gento twakolero yonde choose kwa sitio mwako pesije yake kwira nande mai gwatebi Kenya ga bateba nonya n'abasairi baitu tuchimbere chinde nchiramera no gwenyansi n'abande digo babulite igo negento bateba ngakire kioko gwasereria ese orogongo rwa Afrika ya mocha na nimono bakali kubeka abarai baroro bakora chinse chia samaiso usekurigiria aiga na ande nimbwate clip ekyokia umuske Yoweri Kaguta Museveni munakwane tega bakalata banga ntu abwata bakenya babere na ande nigo babere koba na intwe asamatuko na ande tinko inyora aramali etabo lakini ntukilia goteba nigo bachete na nigo bali kubwaterana na Changulani gose kyombegia Changulani oyole Bobo Wine na namona sagoteba aba nigo babwata ubumanyi bwokorobekana bakurunge experts of riots na ndagateba of course igo twababegete twababwatete kubwatekana na intelligence gose umanyibolia because bitu bya banyembo bibwate tukababugolia na tukanyara kuba tukababeka se free chia sama tukamange osase nkendu nabo igo nigabara ibande kurwa sense ya Kenya ba ko ngakire isima bago besimi bago ntebi mbairani gose nyare ko banku babeka asechera tuigwango igento Yoweri Kaguta Museveni yakwane tegoro ya Bobby Njagi na Nicholas Oyo abona babwato kiruna gocha asense ya Kenya mayo kubara egeka kimeti nyebere namatuko. Even our own groups here, we monitor them with intelligence. Here, of course, we have very good intelligence, and we know them. Like for instance, we have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Chagulanyi's group. That they are experts in mwanchu muligereri ni gwete oino murai wense ya Buganda omuske Yoweri Kaguta Museveni agate baba naba bwatu bumanyi bwokorobekana chweya se gazeti ya The Daily Nation Diana bakwane raba expert ya bwokorobekana by the way talitogo sekasobe lakini nchira umurai wense yabegete ngate ya experts bwokorobekana agire gagire ndokia macha by the think to bakabakolera lakini kwaroche samia era na ba maintain tinga
abantu bachite koleta furugu Tanzania foreigners bali ba Tanzania bali no nera kuri muino bakanya be bar experts in bukorobekana tima tinki to bakolerete Manjito muligerera Saudi mtu Innocent yareka gusanga nawe mugano ya gazeti ya The Standard ya gazeti ya Daily Nation igore page ya kabere ne page ya gatatu asebwate amate ya Nicholas Oyo na abagucengera asinsa mu kiriya cyo Jomo Kenyatta International Airport twabetka wikira iminsi ya Kenya nabayiko bagukwanira igoro ya afya yabo bunero wikira boni gasaba banga nigo babairete banyare bakonyoro wenya asinja bene kiagara condition yabo gutebanga tiarenge engia mugano ino nyonyora subwagare page ya kabere ne page ya gatatu wanchumuligelia se page ya gatano nalimo ne page ya gatano kabere igaiga omugano yubu na twanyara kubatoko bekagabu nigo bakale kwaresera ngakikeirete babo Bobby Njagi nabo igo Nicholas Oyo bakanyara kwa bakobwatwa na namono bakairwa asense mo banyatiko bagusiekererwa na ege kuikira bono ekarabanya tiko bakoigoleru na kunyara kwa bakoira nanka na nigo babwate Twitter like ya mo mutinyu 10 ulio etete mwaka bw'ikirubere 2025 mwaka oyiga na nigo bateba nigo babanyatiko bakobwatwa asege tweke mo kiamabuta yekurunga Starbucks imeyense ya Uganda sense mumucho okurukunga kireka ime ya Kampala mwanchumuligereri nigo bagatebanga nigo banyatiko bakonda bagosiekererwa na ekarabanyara ko bagosiekererwa bakanyara ko bakobekwa asomu chando monene nonye nendagira mbale konyora gose bale ko wendagire talieke na namono bagatebanga nigo banyatiko bakobwatu gwetera no mwana obumura ibwense ya Buganda Selieta General Muhonzi Kainerugaba mata aba Uganda bwatamalieta matambe bune sentence sibakale bateba nigo pono umuraibwensa nyatuka bakwiranelia na batebanga tibantabu nigo baba bwatete nigo bagateba balenke abamanyi bawo gateba bali bokorobekana nigo babete ase inse iyo ubo kochererwa kwa matuko 39 igo ne mitinye bere kwanya yabere ngango chikoyera yalenke mwanchumuligereri mutinyo mu kaera na matuko kianda igo mitinye bere kwanya yasoire na namono bateba bunabanya tukaba bakonyora emechande menene kirabalengense yu baige tukunonye mbusi wekegambero ko ligigo naba ebyombe gatebekana n'abantu batararorekana ikegambero asense ya Buganda kegatebanyare ko bakurikiwa inse y'abantu bali bagatebekana babulete na namono yegango kwana bale ime yense ya Tanzania na bagatebanga bonekera yanyare ko bagikuimuka kurwa ase kisegi kiri cyakorekana gose asobo itibuli bwakorekana maiga yaba Tanzania korobekana kubwatekana nobura obachori bwakobete bokorekana nigo bateba ense yale kororekana ase chinga kichinyinde kororekana kwa ense botereru nero nigo yanyara ko bagikuimukia liberera na korokia buna abantu banyare ko bagosiria ubugima bwabo na osomura ibwense yu anyara ko bagatebanga kisegi chinse yu nigo cyenya gitebe kigo cyakigwa n'abantu baruete ase chinse kisiko gaigango kwa nabale nigo bono iga ubugima bwa mwanya bantu na namono iliyogiri bwanya bantu batabwati obosibule na namono kibatebanga nigo bono yarorekanire bone mbuliyande igaiga nkubwata ngoligereria mangana yo mu professor yo mugurunga Peter Kawanja bw'ekyombe kya Africa Police Institute CEO oso yu no yu mutenere bw'ekyombe kyo gakare gatebanga Mama Sulu nige mask ya nyara ko bagekogwa na amangana aye nigarorekana yo koroka obachicheliyo konene asanya tukaba batebanga viumbe yani akurukanga abantu gose bitongwa niga yanya tukaba koroke serikali yaye etaganeti korora muntu ndebwensi uri ko korekana kutwale birengera libinde byonsi bikwamerera na namono nakonyara ko baba goitumwa nchumuligereri nabo gasoma mangana yose gazeti ya page 6 na page 7 iyo ne page ya 5 limo na 5 kabere ase gazeti ya The Standard choya waya kwanira matambe ntagete ndara ligi clip gete buno kuna gukwana Bobby Njagi bunatebete nonyerende bararu wa interview ere ntambake buna barengi bayitere tubugima bwa basense ya Tanzania tutaite tora inyuri Uganda nga ebinde bi Museveni yawe akekefuanga intelligence ya bere igoro that is one of the intelligence yetayo nambemo the Iraqi funding bindo ne binge tokorora gaiga ekwerende tokoroka humanitarian torture like bibakalera taba papu Njagi na byo batanga ine na ende Museveni na Uganda na otokomunyoli 1976 Israel neche tororo eko yabantu babo tukokoro airport
tinkomanya intelligence yabo ase yaringi. That is something kere in the records. 90 minutes in entep bakuya abantu babo bakaenda wane bakonya gwake kuba gaiga. But anyway hegento kara kibona gego chegiat kiamba ndako toge chinkelinga iwe government ya Kenya njama ete ase abamraba bere bale lakini ga chisimi gose information tware kwawa ni ilikuwa raba maintain up to the last minute mbamanyiti asaba ngwana ubali ngande Museveni rojo kwanite kabisa gatayabanga even the government officials asanara kwanite ngabagateba ko ngakeresimi eita mbaire echera mbasibe gose mbaire li park yo karo kende serikali ito nero tiga yato tebi abantu bali barasigete ntora we ambarasigete mpacha bache lakini ba maintain up to the last minute nga abantu maiti asebali no ene chi family chi abo te wa wanderinga ngairende bakali moya bakali the families kwanye bamenyete nubuwa bagete patirende we thank God mbaire nitegoje Onchumuligirali tigaturara ngo ngaki Bobby Njagi asengwana ya yenyenga kwanete kera bono banyatuka bagukwana balikia mangana maiga yoko ira nakurwa sense ya Buganda asibabeto bagochereru nabono kilikia tebekanete ngani go babegetwa ase ngendo ase kubwatekana kurukunga chi expert chilicho gatebwa chokorobekana. Special Forces Command. We're going to release more details to you in a short while after we get some medical attention. We've not been eating for about 14 days myself. I've been fasting. It's been very difficult. But thank you so much for your solidarity. Viva Kenya, viva! Viva! Were you Viva tortured? Kenya, viva! Viva! Were you tortured? Yes, we were tortured, but we're going to give you details. Shame on you, Museveni! Shame on you! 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 We're coming for you! That's just a few more. For 14 days. Was it a fast or were you? I was doing a fast, but at the same time, the kind of food we have been given is not really food. We've been dehumanized, if I may say so. What did they accuse you for? Can we allow them to breathe a little bit? So no question. Mwanchumuligirali nenkwana yaye Bobu Njagi maiga yokorwa asisi ya Buganda asibate bagochererwa igo no bukunyara kubukuru birengera byago na nimono nindo chese pechi ya kabiri egere nkulera waro tumayo somuga nonde chweya asumuswatio ya mugurunga Elizabeth Adundo oyu oiretwe gochego socheta asense ya Tanzania buna bali chikwa bakoligirilie obochori bwakorekanite chitaliki 29 inse kyombege kurukwanga governance expert na nimono mwanchumuligirali muswatio igatebete gita sense meyu nigo asama tukamango aberi gakoligirilie chikure chinyinge na chita sense ya South Africa akaenda sense ya Senegal na boy gakaenda sense ya African Liberia na enga kienda aberi gakoligirilie chikura kinya otebekera igita sense ya Tanzania nigaroche egente kyao na ndagateba ngati yarenge buororo kunyara kwa gakonyora enchira kusuka kurwa sesemende neyende na namona asagoteba nigo bugima bwaye bwa machiti kwa babu gukorwa sense ya Tanzania asakale goteba nigo agukwana magana mange nigo baigwete eme chimbunde chikobogose chibunduki amasasi gakora sugochi asabantu na namono agateba nga samatuka mange akanyara kwa gakora buna bari konya bagutumika ebintu byo kurusia amaliga biribigurukunga chitia gas na nigabwa to muchando bwa asma na nda akanyoro muchando monene kanyara koba machikoba gagosiruguma bwa sikilia teba kirale koira na gochia asigeti kendege nigaroche abarobekania bange akarora abanyanyimbo gosabana jeshi nabo gakarora emebere menge ebekire ase amakaratasi ebekire ese bitamba ere ese chibara nigagoteba nigintu kyalingi gyogo kumya mono igo chweya timaitie twende ya Tanzania korore ya lenge planned naligereri omugano yo lakini ende nkoira ni Diana na Innocent mbaira ni maiga sinini none to konya kumyoki Museveni atige the humanitarian activity byao korera abantu human right abuses bangwana bamuroche ndagerero mbafalineti mete na ligereri bicheisa to muntu uri mu beto gochi cyo twara umuntu uyu nando cyake go shauti Museveni abe ndagera nere Uganda
turarigereria bunaro ngana babekire fridge elime nkoyo kubalenge egento bali anyway lakini tokaenda Tanzania Tanzania nje nao te Innocent na Diana kerokende ndiro tuchete Tanzania umuntu agatuwona kuibo umuntu kago chagako baboli kati ya Tundu Lissu na mama Ng'oro jora bwechukura ai motebi hii kitu ni ya mama so ogotata inaende ngumubori asikintupi kutotaka kura gota omachanio ukwanenga Tundu Lissu tokuruma nayo okube kume wakalege ndo bintu mbire serikali ya Tanzania nini ya planet mapema kerokende mbama etenga ebina bitogo chi gokora koriso korumugano bo umusubati yo wasoma ngota yabale bake nyumba yahe ne rutire itiagas naki bakorete bakamanya nyumba iyo so ikenege ndo bama yete kurukarenga nyarebe ngo chari tokoreiga na inde at the end of the day even no nkwerende mbate banga ondeta yo observe kwerende go totally mbata gete oroche na ine chibiche twacha kumanya ngikegenderete Tanzania njiri y'abantu barekodeti nechisimichi tokoroka amacha videos go basie gete kurwa mutandao kurwa abantu kurwa egento karogo kirigereri negento koranga ba planet gwika tokorega tumayo shikonyora amachibu arega Diana Manjito maligira nkoreta se gazeti ya Daily Nation nomugano go kwanera igoro y'abasayi babere babete bakubikwa byara asensemo cha Oyster Bay Police Station asensemo cha Dar es Salaam me ya Tanzania asibagoteba ayibanyarite bagwetera asensemo cyo bunabanyarite bagucandwa none mitocho yatebirenga endagira nabaro nabanko kubarenga indagira nkego bagoteba kinire bari kuyigota kuri n'inkwego baringa ndagira nkega abasaya babere babete bakubiko byara bande banyate bakwirana mensi ya Kenya maiga ya Musalia David nabiga serikali yensi ya Kenya go sanga na serikali yensi ya Tanzania abakenya baro banyale bakolendwa kolende bono banyante bawika mensi ya Kenya na inseye kiama inseye kiombe kia Young Aspiration Movement inkiabete gego kana obo cholwa betu bokolekana senseri ya Tanzania asibate betenga tibwarenge bobwene nande tibwarenge competitive kerutani competitive nga tibabwate abarwanirira imbaye turibaga yabanyare bakurwanira se orayubo enseri ya Tanzania sibagotebanga ababiraba ayo mabagotebanga nigabete gakubiko byara ekerari go chaimense ya Kenya kigali nchiyo cyari gutumika ekiyari gubidi otumie tuk go sepigipigi kolende akabaga korandirirwa n'abanyanyimbo b'Inseme cyo cya Dar es Salaam karaba murangiria bakamusabe passport yaye bakaba bakomusaba n'isimi kolende bakaba bakomo wakutwara ibintu ibyayese ekitagi Cameron G3 ekeranya umunyanyimbo bagakwirana akabaga kumubika byara asabotebanga nera niga abetega gusibwa ani abwati tu asenchirembe n'abanyanyimbo yabwekera ariko bikwigarime ekera ikugwa segetu ky'abanyanyimbo akabaga kuirwa seseri asatere tuniga gukora amatuka 5 na 3 amane kurusuworo kuri niga abotebanga ali banyati bagwitroro nigarenge amabe nande nigo barenge asenchirembe Manjito mulgiri muganora se gazeti ya Daily Nation page ya 4 ukwanire gori y'abasaya babiri banyati bawikirana iminsi ya Kenya abukonye babigitubyara ekero bacholi bwari gokolekana senseria byake mu mwancho mulgiri ya page ya 3 gazeti ya The Standard mugano nororonga uko bagayikana asekegambiro asibagate babona iga nigo bono iga ekegambiro kyanyarteka bage ko bwene umunyanyimbo yo mas elieto kurunga Paul Kamiyogo uyuru mwegeno bwikanisa yegi Adventista go 70 day Adventist SDA uyuba gatabekana nigo chinga kichimanya tkoba osiekerwa ASSL nabo iga kanyara ko bakolinwali bagalio kogenda asemeremo ekera kanite tali chikoba gakolega asirituko lyalengelia enyongesa go sesabato na namono ekegambiro nigo kyanyarteka tkoba gakomobo moene asbagateba nige kineki kigetigwe bosibwe ekegambiro goitera Paul Kamiyogo nyartaka teba nigaberi gakulinwa bwene bwaye bwo kumusasi manya sai bakari gateba gaiga akanyara kaba gagusiekerwa amatuke 42 asekegambiro
mini ase egetaseni kia banyanyimbo na namono asikirikia nyartu kubaga kurusi kwa kurua asimirimi yayo banyanyimbo na niga gatebekana niga banene bae banyartu kubaga teba niga bwenete koirwa akorega sige kogeragare okorega si asenseme elia ekurukunga yaganiri ekirage mwanchumurigiri akanyara kubaga koire kine kiaye ase ege kambiro asa chakirete ase kigambiro gikurukunga kilikie mirimo na kurigiriria bakori mirimo gikurukunga employment and labor relations court akanyara kubaga kora ikine kyo na mayega yaye asanya tukaga kwa boene na konyara kubaga koire kine kyo guika ase kigambiro gyo kwamiririria gikurukunga court of appeal na konyara kubaga kwamiririria ogochika kwa omuteneri bw'ilichiko bwense Anton General nabo igo akanyara kubaga kubeka busyo ikine kiaye na kubamochia umuwaziri wa wanajeshi nabo igo nolio tenete abanyanyimbo nga chief of the defense forces na ase ebiyombe byo kose kigambiro kyanyara kubaga komo shilingi milioni 5 soko buna oboene bwaye nabo iga kanyara kubaga kwa milioni 3 asikirwa teba anyara tukabaga gosiekerwa batali kubwatia machiko nabo igo na kwiranirwa umushahara wa bw'imitinyi 12 buna enchire ya moyo kanyara kubaga kumwiranirwa abaga na chibi na Paul Nyamweya na Daniel Musinga nabo anyara tukabaga tegere kinekya na kanyara kubaga komo bumwaene nigo bateba miyogo niga sweta sege kosi kyabana jeshi mwaka bw'ikiri 2022 nabo igo mwanchumuri nabo somo mugano y'umutambe unyara kubaga koranga ningikelia kyajara tukabaga gokorekana chweya amate emegane teli muganoro mugani ase tole yako yara twarorira abantu batembire gotenenera oboene bwo nkindaro ke freedom of worship ndo aroche kero yondalinge koba interview di Justice Maraga atebetie panel tago koragasi Jumamosi lio negasi ino murakole kwende muraire nande twarorire bine binge biko minyoka kotini ngise korwa example Arsenal tingo manyango lenge minister for education kero kinagia chete kotini abana ba SDA bose bari basoma chiskuru ya mweni nyuti okay nange bekire kotini bagote bangali tukolia Jumamosi niko bakobeterera kwende birasi walite counterpart litukolia Jumapili barabu kirasi ngeyo bakaenda naende court nja ruleti gateba that is discrimination abana ubayewe their freedom of worship no classes ji wenderete ko bona nde o mugano yoiga ochire from the military karoko ligereri constitution yaito kwerende the freedom of worship were under article 32 of the constitution alafu na KDF nyora mbabugate gendo bakorokanga nini section 44 of KDF Act because talingani go babugate constitution erenga constitution to bugate Kenya neyemo naende ere supreme lakini ase amachika ayako govern KDF bunego kora egas naenda yua abete established engaki deputy tonja lenge ekwerende mkuu wa majeshi in fact jeshi ya Kenya koru okay koru kalemba bugate discipline lakini tonja deputy tonja nate mete kwenye shape mpaka akanyebeka gasega tole no ene conflict yechiga nchiyo buna boni gamba maete general kariri gakurwo mba maete the three people wa in succession list were on the succession list don't janate mete kubeka into our nini military yitega twara machiko yokonyera so section 44 of KDF Act nero ne bwate kwerende yu aseko erueto bosibole onde bwensi na ba koraki onde tayo gwenerete ngokole kwerende go interfere na freedom of nini of worship so timanyeti patirende no eba kurwe kiapo keli gakogerana role gaseti yu ase miyo gatebeti ji supervisor chago se seniors bae ne bane country yarenge in war mate state of emergency nerelia goikago se kwerendelia ganiria majeshi karue ekambi ahote batao kora kwerende nini takoenda naende karaso ete kambi mba manyitenga
gose na dekirete nje no mwezi die ende tindi gochi gokora kwirinde tindi gochi gokora gasi ritukolia Jumamosi. Okay. Mwanchumbuligereri no mugano chwe yako ire kuna machika yu achete na nemono ngakya banyimbo batereneire na nemono asaga tebiringa bono iga donje general mwese akoro mkuu wa majeshi aligonga chief of defense force ese chinga kecho anyalta ka bakoligereri nganga kibako nyalaka bakolekana bono iga polka miyogo musyo yuno yo mintale oirwe chibese chikubwatekana n'egente kuri bateba ngani ganyalta ka bagakurusi gwesemeremo asenjere tabwatiri chiko na maega yaya ni gali kwegera obene bwaye bwo kogendekanisa mwancho muligereri tata tondo mutimo komoke to koira na togendera kuligeria yale se chigazeti aigana Nsoko TV murobeli n'Ensoko bwakire. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Asokoria okogokya kogosemya nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo cha Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganyo ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho cha umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa asechinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Obulimire bw'esiro y'obunda bwense kurende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa megerio chisemi nobosemya igiri y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyisimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kurwa saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomorobere boberemi nobotugi ime y'Ensoko TV oboroso bw'omugusi enyegetane robotamero chinga kichoboroere kolende talikire nyegitari erabo botamero asogoko bokali ubiya bwekerengo kyeiguro otatiga Kasims Hospital nigo tubwata nyegitari bomanyi boisaine bakurwali marwire asokolenga net machine chekerero obokali bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga nomogongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tule ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni Kasims Hospital we treat God heals ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
Uyake gimo mwanchu muligirali ni gotora sensemo ya magazeti togenda tukuligirali yale se gazeti twakoresire alianya tukaba korekana se chinsemo na namono imiganiri mitangani twaraye kwanire bono ni gotutete kwenda Diana Bosio nindo chega iga CPG yakane muraiwe kiama gia DCP umuske Rigathi Gachagua nikabona nyarako baga komurage bicara muraiwe nse Dr. William Ruto asikiria tebirenga ese chinkwana chia chogoteba ngagatete koira ense ya Kenya goika ase chinse chiri chibwato botenengu chintangani ime yorogongo rwense nigere yoborimo na namono nigere agentukiria teba nigasalie mirobilie menge liya begetu nabarai bali bamutanganeta service ya namono asagoteba muske mwe Kibaki nigabegeto borosobo chaki chisemi chiarenge kwa abana baba Kenya chisemi chitali gwakaniru chibese na namono asikiria teba niganyariko ba kagosali murobelio yo na kumuraga abicara asogosalia umurobeli bwo kurwa oburwali go chiase chinyagitari oyo chagetigwe numurayibwe ense umukoro yokane okurukunga Uhuru Kenyatta asagoteba nigobono iga kwikira bono igo bonchori bwasalikire na nigateba ogotebya abakenya ngana ariko baga kubaira goika asense intangani gose kubabika ase ligi y'echinse chiri chintangani ase orogongo rwense nobolimo na kilia goteba nga goike inse emyaka 3 murai Dr. William Ruto nigasaliri emerobeli menge Gachagua nigatebire nigachikobara kubwaterana na barai bali babwekanitira barawe birengereri banyara kwa bakokonya ense ya Kenya na koyerania ase oboroso bwaye na nigateba nigabegete segie yu egatinga goikira umwaka w'ikirubere 52 nigabachikoba bakumurusi umurai oyo bwa okora ense boniga Dr. William Ruto egisagoteba nigabachikoba ba wakachikura ase obwamo uselibo elimo ase kurwa ase mulima o Mount Kenya mugano uyu nigole ase page ya kane chweya Rigathi Gachagua oiranire gatebyo murai bwense first world country abwasogote batoko genda gochia abuntore kiroro ne ndoto ya mugaso igoro maene ndore kiroro I think ndage tocho nge time ndu example kere taken korakini example kin kere 2 minutes so one umaite this being a television chwera bara irege ndage naboko irege kana get your facts right yakogera abana funzi mbale bato watch it naboko kwane gento gose there are some scholars bato watch it naboko kwane gento kerokende basinyunga ngai kwarusi party roughly goikere nse kuruku Singapore ngate na bato bwate miaka 100 na 80 hanya moko chia sanya moko genderera number 1 kakito ligereri the kind of na kinata anta statistics chire nini investors bache Kenya mwaka yombarenga ebinte kamene bino byokore Kenya bakaigora bibanda bache Kenya bakaigora chi company bagataba nao tigato invest Kenya letilie narora chibas cha Kenya chalenga around 65 billion Kenyan shillings yet omwaka oyo bwoka chi company chiaso ete Singapore ko invest from nini across the world na bochirete more than 200 billion USD convert chiwase chintu Kenyan shillings on the binirenga ondo ligereri aka country gakoruku Taiwan ngokaro ka country because lekaraga kesana mpaka China taite ko kwa next century Russia ka next nini Kremlin no mata jarenge part of nini lakini wao taba historia USSR Kremlin na Ukraine jarenge part of Russia ne chete kaira nini Kremlin woni ga bata ko ira Ukraine yu yasinyire Taiwan na kara kuna country China togolereti ama isoiga why take care technology ero rigoro mono kenda ligereri chi company across the world chiaire te chibesororo chichi co invest then you convert chibesechu into Kenyan shillings on debi ne chibesairenga igo tukona mwendo tubwate sabali na ndo monchi mulire tochikoba tukoligereria nga kikelia korosia ense kwenda se kerengo kilie kurukunga first world countries echinezi egento tochikoligereria etaba Singapore toligereria chinse chirabu na se Kenya tutakire kubekwa no murai bwense Dr. William na tutebye kerale senselia ya Qatar agateba abakenya gotokuligereria bintu sobo agatiga etagete toligereria bintu ya sobo agale na nde twanchira nenga boninga
take off yaito yaikire tete kora manyanga kama nani 1 minute investor yacha Kenya hata etagore kiwanja university akore plurali kabasai omanya batebu karareta 10 million echinga ne chyo kugura kiwanja omuntu oyo gechigwa oenda Rwanda ngo konyorire pi matukarenga obwata koru kanjo government papers keregento koibere company in less than 5 days obwata company in Kenya na bera koiro mwakana bono negative interview to chikurigirira ngakyo murai bwensera nyaraka ko virusioro na koranga ense ya Kenya yachire guikira asebirenge byo agoteba Diana tatebya nguguria se gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Daily Nation taitugwira sense miria yechi semi asokomanyi wanga goitanya abonigani go ed teachers which school means ya Kenya over 15,000 bekirana se chense mochi ya Mombasa asibabu atumusangirikano baguchiko kwanira buna baranyare bagusukia amasomo aschiskuru na bigo kwenekia inga emirobire ngwikirana centra ya bene ase basabire serikali yensi ya Kenya na bagi kyombekeri batenete kwenekia buna ekyombekeri ya Capture ekyombekeri ya Kenya Comprehensive Schools of Health Association ritkuria rero guchakabale moyigo bobo bene gose ogusangirikana kwa basaba chikutana chinkwana kurende nigo baburirie serikali kwenekia buna guchire kubwatuka egati ebintu biruganiria se skuru buna library nabigo bwagachi webirase chiskuru eribanyare bagwikirania amasomo omanjito murigeria ase gazeti ya The Daily Nation nego kwanira igoro yamanganayo ase tokomanyigwanga omo waziri wechisemi musikio gamba nachwikira no roch tariki 13 kurende nigo baguchaka tariki 10 rero ngari baguchaka omuyigo yasaba guchikwanira hali abalengete aschiskuru abegoncha gazeti ya The Daily Nation ase page ya 5 na 3 ku page 8 ase gukwanira igoro yechirese naruchira na bibuli abange bagukwanira igoro y'efisi abandi bagotebe efisi nigo ya mentura abandi bagoteba na bitingalite binere kurenda se gazeti ya The Daily Nation manjito murigeria ni gukwanira igoro y'efisi eri abayibuli babiri bagukwanira wetana na monchuri ya uchokolekana aschiskuru ase bagotebanga boniga nigo abayibuli abange kurwa bali bakwira abana babo boarding babire bakwimurungania nga nigo baguchikoba bagwakana chibesi chinyinge kolende omoskejuri asogamba nigagotebanga boarding schools baguchikura 50 abo babire bakura 53,554 per year nigo bono echiabo chia mentre kolende ase gazeti ya otebanchiramenta nigo bagwakana 40,535 per year nabigo omwanjito murigeria ase abayiboli bagotebanga gweta chibese chichire 40,535 per year bagwakana asti boarding schools tari chiro cheche kyana nigo chiwexid 70,000 gwetera chi transport bagwakana bitabo ase chiskuru uniform nabigo shopping remedial classes bibako bakurwa ase chiskuru koline moske Julius yogamba nigagoteba buna serikali gwetera omorobirio day scholars nechiwakana chibese chire 9,374 sebari free education secondary education program ochikwakanira aborokiwa chibese chiri cha tuition eche abayiboli bali bakusomya abana babo ase chiskuru chiri ya boarding bagoteba nigo barobu bakuyakanira kulendo kosiko gamba nigagoteba gwetera free day secondary education program nechiwakana chibese cho ase gazeti ya mwanjito murigeria ekwerera chibese ya bayiboli baguchikwakana ase junior nabayigo senior secondary enda koira se chibese chiri chira approved chigo chikwakana yakose capitation ego chikwakana ase chiskuru ateba kera landa gusikira umorokiwa igauchikora 1,420 ase chi primary primary nabayigo junior school bakane 15,042 senior bakane 22,244 per student echigo chiwakano ase skuru manjito murigeria nonyorera mangi ase gazeti enigo gukwanira igoro ye fees yari wakano chinga cha 844 system naboni gas turi chinsemo chiria cha CBE nabiga monchoria agande tokolekana ase skuru
Manchumaligiria sepeji yakane no bakonyora orobatiroro tebanga ikyumbe kilige kunengia chimbwa na kuligiria obukurumini go kibone gakegendete kuligiria chi county echikubatekaniwa no bukurumi bw'echibese chietani tichi billion chinyinge na omoteneri bw'ekyumbe ki Abdi Muhammad ni gayoteba boniga nigo banyarako bakonyora roboti wechi county enchimibere banyarako bakonyora roboti rukubwatania chi county na ni bataba nigo babatechiri boti chimibere ne 53 na isano isato na sata bire nigo bachakiri kuligereria ng'akigo nyarako bageko manyekana gikirete chi billion chinyinge gosira ase chinsemo chinyinge yataba ebine binge nigo bire ase ebi bagambero sata bebino bitane mo nigo byanyarako bikoera na ebinde bire 52 na bine bire ase bigambero bigendete kuligererigwa nabo igasanyarako batebanga nigo bonoiga ayarako bagakobeka babaire bakubwatirana na senate nene senate na konyarako bakoranga abanyarako bakubwatia ubukurumi buli bukore twara asakare gateba nigo bagendete kokora obunenki bwabo na kuligereria chibese nabono ase county ya Nakuru ni baroteba nigo bagatete kuligereria barorenga kicishiringi milioni 153 na isana bire ikigotebekana Kenya kuba kigosira ase county yu naboigo asabateba nigo ase county ya mo goteba bakari kuligereria county ya Isiolo asabakari goteba chibese chisirete gwitani chi milioni chiminye na 45 na itano 445 million echwateba chinyal kuba chigotebekana chisirete chitaligotebekana ase chiete gotumekana boigo asabakari goteba gwitani chi milioni chimibere 52 na isana ibere 52 na isana ibere na inye 274 echenya tukwa chigotumeka aso kugure bintu echenya yarako bachikorolekana gwetera ase enchereyu igabono rochegaiga asakare gateba chweya ESCC gebegeta maiso na koranga ngakichibesti kali gusira kuru ase chi county kere county ne gwata yae kubwate unanaro che Bomet county ngoboli were pending bills chikwende bwate question po pending bills itanya gwakana tuwate ndoroche Nairobi county whereby karo go summarize kwerende is either okonyora chia tender yani chitenda chira awarded either to friends buna Nairobi county naro just chitenda chirule for the goods and the services chitali delivered lakini gai vitabu basaineti egasi njakoleteki ikiranete abande twarorire bako inflate prices county headquarter kwanyoreriete go 500 million lakini egento ngelinga nonya kware go ikaranza seiga nabo kware go kolega asi base chichinde chigende asitiko kole kwende go nemegweye yesisi ko nyakoligereri yarole sei bayibe ngai ebibao bire ngaki atenda yarenge ya milioni 100 ngaki gwaku legally yagenda milioni 400 asikinkieke kere supplied to the county go kere county buna chirigere kere county ne bwate obukurumi bwae Mwanchu muligereri nigo togendete kuligereria ali ali ase gazeti Diana Ruranga ase gazeti ya The Day Nation doche chiabere chisaibere chiabona mambia mageni itu nigara asensemo ya kabiri ye studio na andi gotugo ya chuta ko gatebi biribirororo ane mono tunyara ka batokorangi kiligendete asendo chiga iga ase gazeti ya The Standard gukwa na barenge ekyombe kia meke mwege kale ko bage ko rage bichara kia kia UDA asokana na maki busio bw'ichikura kigendete guchikoba kigwa kuchinge na SMA yune ya mbere ino mugano le CPC 10 ye gazeti ya The Standard ase gazeti ya The Day Nation manchito muligere ni gasuna sukira sense ya opinion asomra ibensi ya Kenya Mosque William Samuel Rutabori we kwene kiabona ensi ya Kenya gochiere gokonya nabego gusira kisemi abega kubwatoka chibesiria kubwatko chikanisa gose funding iri akora go chikanisa ayekore go chiskuru asagotebanga ni gataitensi ya Kenya ebe first class gose Singapore ikiretensi ya mochiria cha Singapore gose Singapore etwa ebe imensi ya Kenya kuri mu ibensi ya Kenya ni gabori gwe kwene kiabuna gusira ali kisemi ikiagara kisemi no chiranyare chiguskensi ya Kenya moto aseba batebabona wetera wikereseria ya Singapore omurai gosoma prime minister bwechinseme chili kwani nigago focus na mangana uchumi amagendero ayobwagachi nabo igwase chinsemo chiri ya chichisemi
asomra ibensi ya Kenya boliwe kwenekia buna tari gochia wanchira nonye naba abalimu osaborokia be university wenda as chiparanga nomogiro kulinda be ga kwenekia usirara borokia skuru nabe gasire chisemi tuma kwenda somo Rwanda weritsko ya rero kagitenga oinoro muganone bwo moerio se gazeti ya The Nation tunyato kumwaliganya mugeni tasi studio osecho ya wata itukora kwani ngane yemo abo ndakwani kendongere kiambere sometimes back lete mugo promise mogo kerera na bongo kwani okay ntogonya ararugurwira kera bitiriri ngegende gera gintoseke ngoseka na tora mkuu wa majeshi David Tonje kana jete Nairobi ritangani kale yonde panapasi na Diana bataraibura kaitaga Kimathi Street tuwaza on a weekend so my on a weekend gari njiri nyinge so timanyeti nini Nairobi unanga so kairi to ni muina ndole abangwana gete babegete chigoti chiri chimbaliri okay jabono kweboli yani ono bokabara bono nkwenyora kinde I thought then ono bokabara bono bwandetire obviously ya David Tonje the reason being maita kwenye tuanalile TV mimi naona wanajeshi wa Kimanji changa bako bekani ne jimbaliri barabona ngo shokere toniali ndo chabantu bakiri sikose nabagende bare ngoro babegete chipoti chiri chimba tatu chibwata paka chikwerende injira niore chire design ndibona chiri chia chesh nkaira na mbio ora karongo abarendi bali bayilitoni lakini karana barajeshi kake babegete chikoti chimbalire nande chibwata chikwerende paka amagena agaiga njenkarabone yeno bisiya ya bana jeshi kieke nande ntoi wana tose kana nende ngose kule ta aiwe ko majare kwaze ko talinga ko sakana aiwe njera ngonyore njera na tamete karongo chikobori omuntu nero kumanya konsekerera tato konte bibali na balindi elietandire to kubaruka abantu hospitality and management te yawe elietali omuntu elietali abandi bamubuguriri pagi kuchime kotabina ni chigari bina chigo kole parking nzali nini wano ngakieti mahiti wose nabageni bale ngo babegete ibintu mbira bako gloves chinda wonje ngamanya kororanga nchiri ngorore TV karabana jeshi bakora bako match nabona aliyete birundo sana wancho muligereri nabo kuligereri umuntu aliyete birundo yakororekana abokora yakororekana tata to so mu Rwanda we gazeti ya The Standard mwancho muligereri mu Rwanda nororo na nigo mu Rwanda yo ore ase page ya The Standard tigandara gateye page do cheke batingo yobe kara asembeo yobe kiralia egere nyare ko bango batefika kikegedre toro ugoto mondo na tabete so boys and girls mondo na tabete ibeje 12 abondo chega igabaga tebanga Lewis Nyaundi kuru Nairobi in a stunning disclosure agateba Moske Dr. Gamba nigatebya abajumbe buna okolingoli chibese chiri chikwana na guchia se school niko kwendete na agwikira boni gateba chi secondary 10 niko chia tugete nchibugati bana bande bonsi nonye nabali mu mpai yororo bono aiganturo choyo mukale gateba nga iso abamura nabanyaruka ngayiyo mwakie inere abakoboli mwaki ngayere nebirogo muntu detali nyenche ndabu muntu tai yabu pio koboli ulinga nelio kirasi geragera ngo gerigereria yari narikire mwari munarigire ngwakanwa bakomosha leba tabaga doje skuru yike bwata balimu lakini naende bawo kiwambaye umwalimu yere nari nero umwalimu obone gose
gakara umwalimu kara kuri gosongo twararitiye sinamba gitira bari batumire ni serikali ugamba nateba ngamba buate abalimu bari cisukuru lakini baoro kiumba karatiki mbayo ngwana kuigo muntu ngo likware serikali akogendie gari ya serikali lakini gari yana kuguru driver awaka no mushara tari ngana janya kuguru yarabia kana no bisi asere twende itamajete warende abalimu bari bagatumire sukuru eyo mangana ali moja mwate banga ntagetechi ya remedio ntagetechi ya development ya preps nchiyo ne biro gago boli ngarende ngairende abana ngayibita bino bire mara na capitation ngoto mwero gocha se skuru ye tayo bana batayo wewe tere 22,000 something kwanza chi skuru ne chi August ye chichiga chirende chitayo uranyorekero kende capitation ye gwika mapema sana chinde kachiganye tere no irorera marieta riyo moerio gari atiga ya so boys iririndire kona abagateba Lewis Nyakundi Nairobi akoboliga kubwatekana nuko sokiwa kwa roboti kwa moske Dr. Gambo yoro mwaziri w'Gisemi nigatebya babunge nonya nabo bakorira ubunengi bukorigera ikibitabo y'kisabu y'ikisukuru kibese bona kikondoro nasibagendete nonya mboni gakorigera ikira boni ne bateba ki secondary school ikomi imense ya Kenya nchibwati mworo kiwonde bwensi kurende serikali netometa abalimu babo gochiase chisemecho wanchumuligeri nabo kuligeri mu Rwanda uyu ororega kia abalimu abakari kubuka mambia bagenda basomye school eyo mwana tayo wanchumuligeri idara aroro wanje tumuligeri atogotigana no mu Rwanda o Innocent tochiaso mu Rwanda le gazeti ya The Daily Nation page ya 13 nige bwate bicha yo murikia bwechikuraga na ikaranse statement go sasunde gitenko gonali na bwate laptop galia na boige kiro gonkere gagu polende muri kitayo gose muntu tayo chire achikwerike wake kura no mwafuri ole gagu imetigo se no mokonyete mwaso imeto so mwaso o mokonyete kwera murikia tayo muntu akorika rende buno mwafuri by the way agonete zinara babege tagwikiro gongeroro Diana ndege nira ali kare gongore chibese kuruguru Eric empowerment ai no bajire bagarigire ndago chaye zigetu yo gocho kuligibura bagicikura mabaratabu je zibari chibese ngo itekachire inche sigetuge ngogati chwese mu Rwanda uyu yeli amabaratayu asaruete amiyo getaga ke kona aliyo okorore barenge gocha kore jesta okorore empowerment bakarore tingango siere ndoigwete Nyamira for the first time chindage chikare kuminyoka na pa election ya MCA for the first time so igoto ko bata ibaende gari nege siagi muina twese chigo ando chigo iteka ngorwanira bara okay Mandito Muriera na raikurase mu Rwanda ne bwe gazeti ya The Daily Nation tutete tukole biya muno chwe ya sogocha chinse chaira mambia muchumuliki chinsa torate ya bantu nini Pokaram the Nigerian militants batebire turambu mbale tayari reta bana jeshi abo babo bakabama tebetiga atali Vietnam wachumuligeri bakomakolera iga kuja incho chimosquito chira bakachibarume wachumuligeri ainara rese chigazeti yasemambia bono tete ngotigene nkwana yaye umu senator Okirichwa Aaron Cheriot garorekanete abegete gobiye kiama kia ODM gakwete banga ingwane gotebekana nga musike Kalonzo Musyoka nero musani memono bu musike nyagosira Raila Amolo Odinga n'ubulimo bagoteba buno bongara ngalia boro bakumwegera nego biya chungwa igere asomotwe o Aaron Cheriot kibati tigatwire mutimo konego biya Aaron Cheriot yero mutwaye tukwira na to so no mogeni ito aiga tukwane nkwane nene ya bono mampi. There are people who are trying to confuse people here. They are now trying to tell us how they sacrifice for Raila. I want to tell them, speaking from Kenya, there is a difference. You did not sacrifice for Raila. Raila sacrificed for you. Kama wewe
una insist kukuwa running mate, na ukipatiwa unashindwa kuleta kura ya kutosha mpaka ipitishe baba. Ni wewe umesaidia baba ama baba amekusaidia? Si nyinyi mnajua 2007 sisi tulikuwa, mimi the first voter I ever voted from councillor to president was for the party of ODM. Kwa hivyo mtu asituambie as if they are more ODM than us. We are also founder members of ODM. ODM is a movement. We are part and parcel of this party also. So mtu asikae akisema ati yo sijui nani. Baba akituacha na Mwenyezi Mungu aweke roho lake mahali pema. Wakati mzee ametuacha mkiwa kwa chama cha OD, na amewaacha kama jamii, kama mumeungana, kama mnaongea sauti moja ndani ya chama cha ODM. Musikubali wale wanataka kuleta migawanyiko. Musikubali watu walete migawanyiko wakati marehemu baba wetu amepumzika. Ile heshima baba alituonyesha, akatuonyesha kufanya kazi na huyu Randere na Opio na William Ruto. Watu wa Unguja tutakaa hapo. Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima sana, mumeamua mtatokea wakati wa uchaguzi mdogo, ili tuonyeshe wale watu wa ukabila, wale wa migawanyiko. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Nuganite skuru aso mwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori. Tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yawo. Emerulito nige kugenda n'amaganyo a CBE. Ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibulingo bakarambya mwana wasaba no muko na turetera ande ko basaba mo byandira turetera abana kiagari skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakeresimya se namba 0722 734583. St. George's Nyamira Academy, strive to succeed. Onye kubwateri bolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchuwenyo spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru.
icho chigutumika asichi kanisa nemega tuli ne sababu yo kole talenta mbe gucha kuliye byombo bunebe totarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye buli Henry tumwano obugimu bya bwankyo eskuri y'oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko omwana w'oborosa obutingu bw'ekisemi asekerengo gye fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa muna kigosori egatiye binde nguru turabasombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagire yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwakogo changu chitoro kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi onye kubwateri iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi amarire nigagendere tugotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakole wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime y'Ensoko TV oboroso umugusi eye n'Ensoko TV oboroso bumugusi yake gimo mwancho muligeli aiga n'Ensoko TV chetire chiteka 25 nemo maiga ichinse ibire bono mambia na nigo bono twasoira asige samye kyomo eli kyomurubeli bw'Ensoko bwakire murubeli yoyo nigo chaka chinse 12 na bono twikire chinse ibire tutete gutwara umugeni totonyara kwa tugukwana nere ase studio lakini litanga nindo chega iga Evelyn Mugunda abateba nere Evelyn agorugwo chosto korwa kyamukama yaito na Dudumuzazi ya Nyamache Wilson asagoteba no areme yumurubeli agoteba nigo esigino ereboronge sana asemambi yabono mwanchu muligeli buna agotebiri nigo tole no mugeni to ase studio na namono tutete gukwanera igoro siasa na korona magendro akorukwa Hassan Moseti Nyang'au oyo no muiboru mawawa igere nothi mugirango oseburabu
North Mugirango. North Mugirango asema bia bono igo tukumwarigania se studio ya Nsoko TV na nena mono tunyara kaba tugukwana tutete kurigereria ngaka kisiasa iri mense ya Kenya liberera tukorari chekia ndengagirite ngamagora aya na yabigite tayari ko yasoya sita mometa ya siasa litonyara kaba tugukwana ayagendete kibati kurua sesema ya gabere numuyegara agatebanga bagwa iguru mwachumurigereri tigango tora maganiri bagara bataga utukwania tonyara kaba tukumwarigania ngana rimwe muri lituko litonyara kaba tuguchaka enkwani karibu sana umugeni bia mono muraria Muske Innocent asoko nyorari bagasema bia bono litonyara kaba tugusanga na edengo bakwani abantu baminto bonse pia sababe taba busibonsi ngabugakire buya biya mona sana uya kabisa karibu sana Nsoko TV mawawa nga yukuru abantu baramanya bone mambia bono nga mawawe na ateba niriye mawawa ibonkurwa asense moya nyamusi ose bonyengwe tu bonyengwe bonyengwe tu nyamusi aria no mawawe chakirete bakekana mawawe town bagekariva sondu. Okay. Yes. Mawawa town. Town ni mawawa. Town ni mawawa. Ngibako ni oro. Buna chichiro chinde cyose cyagusi gose town chinde cyose cyagusi. Na bebu ate litukulie chirorire litukurigima. Litukulia Aramisi. Lia nyorwa kero umwako 2023. Okay. Nariho yabegutwe ekababono egatkine status egatora litukulie chiro litukurigima litukulia Aramisi. So obonchuro libo korwa asema wawa no bonge no matenga chiro cyagusi chiri litukurigima njibwato obonchuro li obonge na hinde oise kogenda mawawa iro kachinza cia marogo bapi na bebwata chitaya buya etauni inere bisi nebwato obogima na ndo chibonegera along the highway ekorwa Narok kogenda Kisumu. Manchumurigereri na ere sirukuru sensemo ya kabere ni gondo bekanire kwatebi gutunduri korume teime Oyun John Test ke batio gateba karibu sana Mr. Hassan yaigano Nsoko TV asema mbia bono tagete mu murumino atobekera asembe wakwariganira ngana limwamu likale gateba nga buya gutwara omoyo murabu kubwa gutwara maina marabu njira bonye gendete nabo ke batia tata gototebigo lingana limwe muri gateba nga nambuya gutwara amaina marabu aminio moyo murabu kubwa gutwara maina marabu nabo gutwara maina marabu igotemine tinga igo no moyo no murabu rigateba ngo burabu bwa maino tiburi koro kyo burabu bwa ngoro y'omuntu kinakana kinakana ngakyo kuri manyaye linganira ometelinganira no nyori teba nilingana nkagetaru cia Biblia yakogera no ne Biblia goteba nga nasesenirie abamoyo umurabu so igo bono oise gutwara maina marabu gutabwatio moyo umurabu ibintu mbirora Aramisi. Okay. Number 1 ngagete ngo komisi no na maseseni. Okay. Ende bono trozinga maino takala ta maseseni lakini nkate na ende nga omoyo ise ko umurabu na boko okorato communication yigo so bayareri obu mpaka sa maino. Yeah, because you want to talk about your morabu, umate no nese mari ya toka ya raisi. Moyo morabu no rokogera no muntu smile buna batebi. Abagari go smile batungaina lakini rende bagachiri oboyo moyo bagachiri ugundete batataiti gotorra rende barabu. Bararo bakora ayo mwana minto lakini me ya tataiti gokorora. Lakini bado nabokumamanya. Nabokumamanya. Kwende smile ile plastic ile yoko bekerera aboko yemanya. Wanchumurigereri no tolega na Hassan Nyang'au kotatebya ile smile yiyo kali kurukunga plastic smile elia yoko bekerera etayo italigo ikaime na ndena mono totete kuyirigeri kurwa sensemo ya siasa nabo tubwatia sensemo ya Facebook na Nsoko TV ogenda sensemo ya YouTube o subscribe na go follow buna Nsoko TV na boigase namba ito ya studio nigere 0788666663 6 nigo chire isano na omwari tugakorera to oguchakira 0788666663 namba ingo chere arorekana ase screen yito buna chinga kichuna gosuka kwanyara kwa kwa nyororo na namono nyara kwa ukoyebekera SMS na buko nyara kwa tutumira ujumbe ya genyenge litonyara kwa tugukwana na nigo tuchaka bone nkwana ito Muske. Yes. Twakwanira lingana litu limwamu ase tokale gatebanga abantu bali bakale korokia maina marabu lakini mioyo yabateliye mirabu abana siasa baito bali kurwa ensemo ya gusi. Mioyo yabo yarorekane kwa bemerabu gose na maino tokale korokigwa ara marabu lakini mioyo etali merabu. Ouso goteba bono ase kana arona igwate baringana riri mwamu.
na bonte te goteba ng'a asama tukaya abana siasa aro babere batwarete amaina marabu gwetania mioyo emerabu na inde ekero kurigereri buya amangana yego yanyora korwa sechinchera toko igwa amagenderero kwamba konyora nga budget ngo korwere lakini gokogenda sebwenta ko implemented go sasa sebwenta go korwa kwanyora nga teyo lakini abana siasa bali bagocha bacha bono amatuka yage ndongeri yachage kaiburugusi umwana siasa maete ngere na atakora kende igagocha na maina marabu na mandegere amandegera iyo achugire kurwa se bache diri bakorete bakorete so wono kwamba konyora nga omweri biri tuko emiyo yabana siasa wose okugani kwa bana siasa nkubwati abana inchi asemiyo yabo igo kubwata magani yabo umwana siasa gochaga kurigereringa nga kiago kora bweti kura chigocha tari korengera ringa nga kiago kora uburayi bwabona so oino ronka geto muchanda twarire mono ase ebinyoro bito byagusi na so uburayi bweto bwagusi. Okay. Mwanchu muri uri koigure nga nigafakare gocha na maina marabu na mandegero yabegira ororo mandegera na arayo agara gataba nga chikare gotonya kurugoro twachiruterwa kurende ichiga chogire kurwa se budget. Anana mono kurwa sense melino ya mawawa no ereme county ya Nyamira. County ya Nyamira yaberege kubwatekani gusana nibikorwe binge ubukurumi gutwara chi county assembly ibere na chinga kichinde okororekana kwa barayi kungusanana. Nyamira County nga kyoko yelige likorwa so ikaransete buno murayo lige tyo burayi chinsemo chia mawawa biya muri murari innocent mana aroge sa Nyamira echako burayi bwe session ya parliamentarization ndata go se assembly session bayire contract ya myaka 5 no tema ko yelige likoyerwanera buyana bo kwamba gusinywa batwarire challenges na inde kwabugera ngango ikabarase bayiwanane lakini kwanyora nga bado challenges cyabo igo chire chinyinge goso obotitikano bwabo borobonge unabono ringana liyo gutwara okobagekana ono rumo chando wa manene na inde nkagetenga ekento kyabirekana no muchando igo kenga uburayi buborete abantu abo abandi nabasane bane kora abanyorande nababoringa ki inkige kogera mokororekana mukurwana kurumambi bakamaragoba no yana abantu bakarwanira gisegi abantu ndabona abantu bali bakurwa so abamanyi moinaria I am told inga chinka kinjire bawe kabaira na maega baragenda banyu no na mache lakini abantu banyamira mbari kororekana ko take break kurwa gisegi cyabo mbarabeka mwesonde bwensi nandi kuko chukubarigereria kwanyora abarayi bari kiro muntu akurwanira gento kiaye lakini muntu tayo kurwanira gento cy'umwananchi igata getabeke yorasi makururo go chimaega irinda koreki aikere egento kiriata gete so bono kwa makanyoranga ase saike yega go se myake yetatu babeire oise ko evaluate asanse mo ya magenderero iro ko genda ase chi ward endugu yana gento ngeyo yakorero okay egento ngeyo yakorero na ande bono kamagochie kaba kero tuarute kurumaega kwa karano naba emusiemba gatemere gokora egento batubone round ye igo bagotamira executive oso bisio mugabana nganere ko implement amagenderero bono rino mabusinyo bisio mugabana ko implement amagenderero ayebuno omuntu achorire ko represent yabantu ngakiuta riko ndagabu otebyo mugabana ngayaya aige pare yaito nembe aige genteke kito amachaya takoretiki tayo so asemberata umunyamira uri ochoreta abantu bari Nyamira igo ogotebanga na babwa tumuchando okay ekogera igenta bachorerete nkiri kororekana wakwa nige ntachorerete abantu abungiri kororekana wabekire segia se gesili kyomo aba MCA ekogera onyendi babegeto mugabana ase chimbero cyoko matebikora iga nanga okorire eratoka gachitoru wakirende tatagete gotegerera kilibago kwana tinkagere tinga umuntu nara gokora emirimo in isolation ngige kogera omugabana igachorire naba MCA babakoreteki bachorire umuntu ochorete umugabana nero ochorete omo MCA
n'umuntu wekara abachorete bonsi yamo iga abachorete bagenda baigwanane erinde abananchi baba egento batete gokorerwa egento ikirinde bakoreki bagekore bono ngakyura tabe ngumugabana abe guturwaki ngige togera umugabana abe kurwaki naba chusiga mutinyo yoitete e function ya moyebiriro aso umugabana arenge naba MCA mbare ngororo bare ngange batano sita saba naba bange mbari bakarwanire n'umugabana chinkwana na igute bagukwana turi ko chigwa bago chikwana gose nkurwanira barambagenderero igoko bagukwana chinkwana chinkanga egentunkire bare kubuna lakini getari ko yanda muno mwanai naikaro umugabana ate nagateba mbiya mono esenge jama tukaya mugatigire gisegi chiria moma yetenga gentonke tuarenge kubuna neri goro mware kugania nga mba ndagera ndagera yo ko ebuboire so kwa makurire kwa ranga wetania okugani kwa bananchi abantu abamba bwate ibintu byabo binafsi byare kogerese yego koraki ekobembe bono kwa magojaga kuruna inde bono abantu bari kumurwani bari bamutageta otovo office okabibona ndi baonchuire bawo asumbu kutano yesu twarenge na barabo mutinyuri baonchuire bawo ngo mugabana kumba ya negesike aya no mumuno mokongo ntu atemete sana gukurura ngarakimi yoyo magakoraki akakurwanira umwana yoyo muri gukurwanira no mokongo sana ono ngwa tusinya ngatoiranire bantu getokoraki tokaremberemo lakini huko batagera kwa makugunga ki kwa makweburia lakini no mutamo tabi ngatanga umugabana no marite ngento twa kubuna ne para ngento twa kubuna na mache ngento twa kubuna ne chiro okay na mabuli mwencho muligeria semambi yabono Hassan Nyang'au achakire ko bulinga ngakinanga batamotebye tugo chakira soko motebya ingakiniro bateba ngo kuri treat kwaira nanka kwaira na gwacha kuligie nchire ngao nindo chiko bichi achakire ko bekuchingao dilikuwa lenga sensemeli ya kabire nkwarora ekiamagia ODM kianyolera abageni abayia bakubikia ko byabo na gukwana ngabono rende bintu biri baba chageti no toratokubikira ni abandi bali bare ko mateba ya genda bondo genda utimuke bono baberu bayigiriri Kimani Ichung'wa no mugabana amino mo senator bwensemo ya Kericho ntagete umu director itato bekire clip kya sembeo egere umugeni itato tebinga bono rende amameka ya chakire bwe chaberu chinga gichekire no mugusi nere ntoburoche umu deputy party leader by the nari kurugusi umuske governor we county ya Kisii Paul Simbarati naboigo toroche umuske Fred Matiang'i nere oretire imbaliri munyinga Jubilee Noel season yechigobi nkie ko translate ko chase Kenya no muraibwe nsengo totebyale tunakolengera linsa tolengera libinte binane gwetani bibire inse. There are people who are trying to confuse people here. They are now trying to tell us how they sacrifice for Raila. I want to tell them, speaking from Kenya, there is a difference. You did not sacrifice for Raila. Raila sacrificed for you. Kama wewe una insist kukuwa running mate na ukipatiwa unashindwa kuleta kura ya kutosha mpaka ipitishe baba, ni wewe umesaidia baba ama baba amekusaidia? Si nyinyi mnajua 2007 sisi tulikuwa, mimi the first voter I ever voted from councillor to president was for the party of ODM. Kwa hivyo mtu asituambie as if they are more ODM than us. We are also founder members of ODM. ODM is a movement. We are part and parcel of this party also. So mtu asikae akisema ati yo sijui nani. Baba akituacha na Mwenyezi Mungu aweke roho lake mahali pema. Wakati mzee ametuacha mkiwa kwa chama cha ODM na amewaacha kama jamii, kama mumeungana, kama mnaongea sauti moja ndani ya chama cha ODM. Musikubali wale wanataka kuleta migawanyiko. Musikubali watu walete migawanyiko wakati marehemu baba wetu amepumzika. Ile heshima baba alituonyesha, akatuonyesha kufanya kazi na huyu Randere na Opiyo na William Ruto. Watu wa Unguja tutakaa hapo.
Tutakaa hapo. Yake mu mwanchu muligirira na boro chirende buna baona bagendete gukwana. Abambara bya baso ODM. Orora barego sene chama ya ODM yanyorera abantu abageni. Umurari ngwa chakera niringana ryerituko. Inga mbare ba no moyo murabu. Ngambu yakoba no moyo murabu wetani kabana maina marabu. Ababona nabo bari akirokererie kiya kia bantu ba maina marabu batari no moyo umurabu gose moyo bwekene. Ngaki Aaron Cheruyot na Kimani Ichung'wa barachake korera mono wetani bari bakwereire. Yes, una nchigo na renge chama ya ODM no embono membership ya no ODM akoreteki ere o mane mbolinga njige sanjaka gwaka chikura na nakomanya muntu ndu gwake ruchukura in presidential race wetani Raila Amolo Odinga oigesa na kana chagete ko banere na gurete kadi ya LDP ya renge tinga na shilingi 10 you know the kika kadi ina gutara go komanero ona kero konyoranga Aaron Cheruyot na rugo chaka go soma mononga nga Kalonzo nga ta nakoba omuntu bweke na gochia se Raila I mean ubona burimo wa maiso marore yakora twarorire including chikure chiaeta Kalonzo had to go through a very painful experience akokori interview ngerinde bino bakana kokori bintenge chikabire erinde a presidential deputy party candidate abo musubati bado Kalonzo akaba umuntu wichi akaba kesongo bakorokanga akaba magnanimous agashare ambition yaye erinde a support y'umugakoria abantu aba bagukwana iga ali pipeline akero mugaka begete suguri motwe abarabutaro baba amurigete ne bunduki umugaka koira nabuwa yakare niyo gotoro kinga amayi abantu aba kongita so then ngakia abantu aba gocha bamuguchaka gotebanga nabuo babuate nga bagotebia abantu bakwerere mono nga egomwatige tuga abantu baria bamatia sabatigetu geterende baringe no muwaziri mangane chinguri jestima umusikio pio wandai nyori barenga bana ntu anyora obumenyoboya ego bibabekire yiyo mugaka oise korigereria obotitikanu mbororo robono iga uno mugaka ruororo kero muntu nko temari kurwanira konyora ekingese ye chama ya ODM twarigereiri kero muntu nayendete kuruberi matenga kinero ODM yare kuru statement yabeyemo rero kero muntu ngo kwanare kwanyora mo secretary general rero chinguru chia chikete sana se bali bakubali abango konyora bakumukwanira yenkiego interpret ese kia magi ODM turachakira bona bona ngingo tenge ese kia magi ODM bona iga after umugaka bumo chigosira nario abamura bachagire kororanga mbateretwe kero muntu wana atate gochaka kuria sawatiru akoreteki areri tongo nando materi tongo bono kero muntu akoganiororo ondete yata ndeke buru ondete yata ende uburiga materoche ali ondete tongo kero muntu atate tongo so ekero kero muntu atate tongo muyete botambe gento gukurira sebuna gabu isegingo korereki ukabere it is possible egento nambire korora eki yake omugako yo oburu no honest statement ya korate NTV wiki area nambe de ko mwanja karango omugako na bwato bongaini bosinini otherwise omugako uri ale ko buru bongaini buri amba go show osamba korokia atangana yambone gabna tugukwana kero muntu atanga gende ne materi chungwa rikubara ruange kane atanga kero muntu gende ne kebande kiaye kibara kiaye kiri tunda lakini nataka goiro raseli ngana liria eringa babo opio wanda imbali ngina babo senator na Kimani Ichung'wa forever and sake nga Kimani Ichung'wa rara abo muturi kumuya otate gukwana buya igoro ya baba Raila Amolo Odinga ekero Kimani Ichung'wa arenga ase ekwayiri agaterire mugasona kira mambi na kira marogoba ngumugako yotiga tumuirenka for the last time agitwali abana bari ko bangana no kubanga ngo arochirinde gage ko kana ngaya nga Moses Kuria na Kimani Ichung'wa na babangete bakore ngenche kabire batete ko mwaka chingoma bono ase yekire ODM umugako ria
party leader bono entenenera inkagete ngase wisdom yaye na kwana mang'ana anyara ko baga kora taribereranse asigatagati ye chama nanda akamanya goteba iga abantu bari bakurukunga babombadi babo piyo wandai bari already mbaru etase chama bakagenda serikali mbari gukwana kwa niaba ye chama yusiyo otebona samuga kuria berate chinguru cia bagakoraki agachikia na indi none erioro ria base chama rigakoraki rigakea namba ya kabere omuga kuria akamanya gukwana igento kekerate at least bona igo DM kuna gutwara obo okoyana gete you know bona ngegi otokia mugondo you know gekona koyana gijintinde ime otherwise yari muga kuria okwana no bongaini boke atanga chame yibno tugukwana ga atanga takoretiki atanga teyo kiri muntu atanga chakiri kungusana negento kiria aranyare konyora muga kuria kamagotenye chame ase kogenda na sabasai okay okamagonyora liberera konya libekere sifuna libekere babu wino abantu ori konya bakumurwania esenge at least ye party leader ya bono ntenenera ya kwanire kororekana nga nkoba embrace iri gose nkoba nchererie libereri ya chire bono kiro muntu osinyirwe you know batagete ko koro umuntu buna sifuna gatagete ko korwe egento kyoko kosi excuse lakini bono no bali batagete kumurwania basinyirwe because ori ntenenera ororekanire nga natagete gutwara kiro muntu ase egwanda yamo watabire bya sana umugori ororo tukiro tete kuira mete bono tigatwire buno mugondo kwabeka ODM turateba nga bono nebwa litongo asobule muburu bya kiro muntu atete kuira umugori tukiro tete kuira kiameke umugori tetangaza tiri dukuriye go tinde kukomagaka o ritukuriye chumapiri ekero omuntu bwa mwari pio kwanete omuntu bwa mwari pio kwanete mukudano rio kamanya kaya ento manyete nge rangi yaye ne ya yellow lakini taimu gitagachaka gukwana buna omuntu wiri tunda so ekamba korore kananga iganga wari buna nagote bikero mugaka kuru muchie aba tata mokembare bagutaka baba uri no burimo magana yuma tenaro ase binyoro so William Ruto as it is seguindo yonsira tokea se chama ya ODM bono nero umuguri umunyia otatakoreki otatayigure nande tayigura na sobo mine igata tayigura no bugunereri irinda arore gose nanyare ko inherit ose nanyare ko baira abantu bari barase chameria lakini teri raisi wanchu muligereri asali nyanga wate bateli raisi asemba bia bono na namono twara chakire asigwata mache na bateba nga twarore chingwana chiri twaro chomo senator bwe county ya Kericho ara nicheriot na boigo muraibu abanga ase bunge umuske Kimani Ichung'wa oyora mu bunge bwe nsemo ya Kikuyu barorekana nteigoro kobika chigo bichi kya magia ODM na kunyara kwa baba kororekana bakwegerera sana umusimamo bwa kiamekyo na bateba nga nigo bono bagoteba Kalonzo tali ngumusani wime mono Raila Amolo Odinga siasa itabwati Raila 2027 kiro muntu bono chakire gochoba guchioro kiro muntu chakire kuyaligani Raila osirire lakini lietali ya ligendete kuna kubuga samatu y'abantu bande bali bakuritumeka bateba twarocho mugabana bwe county ya Nyeri akarwa mangana alenke yogo checheli mono sana uchiese amate asiririo mwanchobo na twarolire na abana baro bagukwana agenda yinse ya Kenya yechi kwaba nonyene yagosira tayo na ande bakachi kwabese campaign ya 2027 mbia mono moraria bona gamna tokukwana abantu bari bakuru ase sukuru yokoregerera ngo mugakuri bwangire gukwa wangire gukwa in what sense inga even na so korara kwa yeba katuma tenge ceremony ya yo gutumuka kwa yantu mubeka tatumuke chinguru chiria wata kare moyo chiarore kanire nga bado igo chirororo none karakoroteki none kararaire nabyo osekurige ikuru mukutana yo abantu ababegete chigopia chi ODM igo baga asaine gukwana bagotebanga umugaka iga batigete asegete igo mugaka batigete asa serikali igonga bado nonyene kerata iyo physically eri etari yaye
nabo abana siasa ose siasa ye country ya Kenya ili taria ya lazima chinchira nchire in one way or the other asenjira mo gose yende ikobe determinant. Okay. Igoto kunyara kumuwisha ofunga emoyale ose okure ngabona takoba gento ase siasa. Ekogera uzukuriria abantu aba bana kumwanja. Rendo no yo moto abanga mu fotorete 27 that is possible because it 27 yabantu nabakorateke no barengamo lakini yo ndogoro yo kikuyurugora era tana kumwanja bi lakini bone sengenje yo kikuyu amanyire nga omoyeri bwe tamweye onye mpa gotema ko invokirie toriyo mugakuria sabantu bo mugakuria no nyo mugakuri tayo mbachikonyora umuchando no konyora chikura cyo mugakuria sare gokoraki asarenge kurwa igona barojinga ande gatikabire mbabase gutabukana baru obisi achikobera isiko. Okay. Kwarorere bono so lazima ritari mugakoyo rigendere kona koba rikona guwake ruenangi rikona you know lazima ribororo boire. Okay. Ndiri guchikoru ororo and that is why umugakori abeire asoko kukwaye bagotebanga bono abeire omanyekarire mono goso abeire more famous kubwegera ringe moyo kubwana ona gara ringe moyo usoko rugiri gesa right the day atindegetwe omongi no yatana gosuka kurwe compound iri ya Oboda farm na kango kachara moyi esenge njenga igabwa tabageni narigerere tia segete nasoma tamarogoba inga abantu batete kogenda ororo ngiyo diary igere full mpaka tariki ya 30 ya December elinanda matuko atataitire nabone getuse gukwane nabakonyora bone gora ndituse gukwana bono bari bachite ko cheki bayi bakanyora nga yakire sati ya December itimini simpaka pugete 1st January itimini simpaka yanda tabaka almost 9 February nandi yamba ko korokinga amatanga y'umugakuri atari bona akoroteki tari bona erire ngoro chintu yakorekana to mapeye wiki eria there was again tonge kyarenge kya matanga a program ya matanga engima yebi tukurigima omabei koroje omabei omoswati urigla disiwanga ere igakona go tabanga ere in two term ere mbatike tu asasaraka serikali so mambiende no jonyo ari gusemi nera gokoraki kegokora twara litukuliaya ni county ya Kisii dere twaliliaye esenge ndi musiko yo minto Kisii kona batabanga ninche deputy party leader na ndi kwaro ndagago chaka kuna gonjo kana na chitao ni goeta eganga yaye tutaraye manya buyanga nereri nga maybe gata etugutware ganga yo kuire chama ya ODM nere taguchiare because omugakoriyo egamuruse bie ase chinyeni paka kamubeka bunari gavana bonega nere taguchiare nere atarabeke litukulia matangarari ari bosongo igore kwa minute lituko nere atarabeka lituko nere atarabeka riyo ya matara bosongo tago chiare ko kabese kia magi ODM wancho muligeli twachakira sensemo ya ODM na koyeligere linganga kiere maiga yugo sira ko muskera ila mulodinga Hassan Nyang'au igagenda te gukibeka igagateba ngatari komia migagateba buna kere asenjire wikere no so asenkwana yabona mambye utubwate sensemo ya Facebook ogenda sensemo ya YouTube na bo subscribe na gotonyora bune Nsoko TV na boigo na bugonyara kwa gutuma ujumbe ya gase namba ito studio 0788666663 na boigo onyara kwa gototebinga yoberete nekerengera likiao isachinde buna bono twachakire sembambi yabona twasoire siasa ya ODM litunde likero mundo chakire kulimena bali bakulimena bali bare ngororo gose nigo banyare kwa bakonyora libaga itunda lire chiro na baruba butole banyare kwa bakuri tonde muti mugo masini tukoirana tugandire busyo Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera
nchekera na ibole twe unango tewa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro mrobilyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirari tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Nsoko TV oboroso bumugusi eye ni Nsoko TV oboroso bumugusi Uyaki mu mwanchu muligiri bwe Nsoko TV ni gotogendrete gukwana sinkwana ya bene semambi yabo no murubili ne Nsoko bwakire na nigo tole no murayi gaiga okurukwaza nyangau ontebire sobere magwa lakini nabwo atamaiso yo kuligiri imense ya Kenya atebire litunda abantu bachakire gwekebera bali se chiro na watebire ngange tole na intugo cha gutwara umuyega fuko munyoro moske Raila Amolo Odinga se county ya Kisii. Okay, tualigere irio DM. Yes. Tuarolire Paul Simbarati tubwate Dr. Fred Matiang kurwa Sorogongo rwa Gusii nera no deputy party leader bw'ikiama kia Jubilee na bigite skafu imbaliri na sama tukabwa ngo igatwa morole okobera asichinsemo chia Kiambu strategy ya siasa 2027 asobo mu bwa United Opposition ingakiende ntwaroche kako machikorolekana gagotebekana nga kera marieta Rigathi Gachagua ariko soki akamachikora amweba lakini na end of late tuachakira kwa abachakira kubikeme tuamo twari ucho murayi umukoro omusiki Uhuru Kenyatta kakurangiria omo secretary general yo mulikyo munene Jeremiah Kioni okomatebia embunera ayo gona gukwana Rigathi Gachagua Jubilee obwa matebwaye nga kyoboroche na United Opposition bia mono Jubilee na United Opposition bonoiga asetoberete igo tuli mitinyi 19 mpaka chikura chimaye gocha gwe mutinyi 8 2027 bona ga tukona chomuragia tukunyara kobekerera koboko kwao ase ingana rinde lyonse go position lyonse ya siasa na bekorolekana bona iganga abantu aba mbali yamo lakini ekaraba gocha go ikabarore ngabono aiga bya kongire aita twese kwenda individually ntutuwe kabanya na bune chama ya Jubilee nkogenda tuli tosoye uraime nabakonyora nande bahiranire babwatanire mataba na siasa abaye umusiki innocent mbali balia ituko ndio bangaine ituko ndio banjaine ekogera egentokere constantia sawa na siasa kero muntu na nsemo yaye na interest yaye Matiangi bata atali mwana siasa ine ngana yechiro. There is no way, of course, tarikorolekana gutwara chimbwa ose chi attribute chiri chia bana siasa echi chia kawaida chio gotenga chio koena na korolekana koena na chi promise but nera ase siasa yaye ochorire njira yaga koraki akoje kora igotoko tenga tari gokora siasa wana kara ningi Kiambu goro igentungira arorekanete kara chagete
taringe wanjirana kerokyo kiriyo kogenda ochaka ko blame taringe goteba bokera chagete ya let's look for solutions ngati aturiya machibu yemechano tobwate ndogo chaga tunakorera na nda kamba korolekana ngamangana ya ko yakwana na sobo sibwari gati gashagwa oyero korolekana kobaga ga kungwani ya Ruto kira mambira maragoba lakini amatuka yesu kurigiria omosike Fred okengo matiangiwe ko manyana matukaya ochakire ko irese ya so murango Ruto na bona genteke giasha oro wiki eri Jumapili karagenda so mukutano bwaba na kwaya aba Adventista alikasarani indoors arena umuzike musiria gachikota magokwana igoro ya sha abantu bari kumukutano uri it's like bakangura akara bangura na karamati yatenena directly pointed to musiria kwa mategendo to y'abantu bari moko bana barabo tegende giasa ngiriko koraki ngiriko korameremo akara ngiki ambugoro igatebete directly nga onye tutegetia masome country umusike Ruto sieka jusukuru ya kwa there is no way kana to igiri capitation yetu sukuru at 22,000 wano kwa yera ni 10,000 almost by 50%. Aya egente ko kuna goteya abantu ngakiasha ngeri ko kora meremo egente ko butura abantu chinyo chibasa chinyomba ngeri ko kora meremo you know ebinde bibiko impaforosi ebiko chanda abantu ibigo no gutakaye abantu ibigo takaye abantu wano igata gite kubeka siasa ya yera rekanenga is between okabe technocrat yo mokori emeremo lakini nende bado abega ko communicate lingana lili mwananje bwente ko koraki koigwa bono omanya ko akamanya goika a point ya sale gokorera igabure tia abantu ngaki aiga kiambu ngaki koraki ngaki mogoteba so tata gitiaro rekanenga na rebyo ko manyana goteba one time lakini ngoburi ya abantu bakoreki batebere one time so akero ko murigereria a difference ya na gashagwa ingiringa neji personality okay you know okoba ku muntu gwa gashagwa igokore so outward era ni gari komo lakini matiangi siasa ya igata ko matiari guracho bake igata ko rekana buri uko gachoba lakini usikorora ochakere gwa swase igatabu keri kanyana ya kyabana siasa igacha gitari bare ko mubekera no ngengo ya musinya gokora kigonjoka amatuka yesu kumurigereria bamwirire esito bamusunyutire kabisa ochakere kororekana korora ngabona nabagotengera siasa bune kokora bune gotengera siasa so abantu abana bamo alafu Jubilee ekero kwa rocho muchakano ashaguna atware to muchando sana ekerego lingana Jubilee yo koraki ligo kwanu agatwara muchando sana asiki ashagwa so korengera likwaye igatete korengera linga bono Uhuru Kenyatta ritayire na inde omuntu korekana bono uraruane ore simba yokurwanirira abantu ba Mount Kenya inje gashagwa nje bweka erinde nere nata gitakiriye tige ntubuna Kalonzo matawe ataiga bukamba Kalonzo gakwanire amangana ya koreki aherire umugaka buna arairiga no na sokora kwa ebada abantu bakoroteki mbasige to authority abakoranga bado nabo abantu barambe koba bakubwati amangana yo mugaka bada koroteki bunarenge so gashagwa nera gatakanga kuru Mount Kenya atuari kiamekemo gekurukunga DCP skiza ground lakini bono ogocha wa Jubilee kwa mokonaniri okay omanyire ngata yo chigutwara chinamba chiri cyose pi onye birogo byose bire ebirogo 10 byo gabana ebirogo gose na 15 bire byo bunge ebirogo gose 15 bire byo senata bono omanyire nga Jubilee ga gosoa tari go chikonyora na ndo manyenga umusiku Uhuru Kenyatta na kurire ta bante round iri gago chigosoka nga saiga mugochia tari yagiya asaiga mutete ko gana bakaga kwane ko so itatenga inywe inwe lakini ngakiri konyore siasa ya burukanigwe to appoint muntu to yotakete koraki kumuigo bare kumutebia ayekoro koraki ogende ama tukaya bona karo Jubilee Uhuru iranire yarorekanire nga abantu nabo bagotema kunyuranga omuntu Uhuru na atotebetie bona nyoichire asa gototebi gochia dio bona abantu aba Mount Kenya barachuwatanirikana gatigati na ndo sikurigiria matukaya no ene mikutano yabeta so abebiriro biyo mugaka Raila Odinga abantu mbabere bare ko kumukutano abantu ba kore standing ovation usaba abantu bagoka ekero umusike babu winara karorekana no musikuru Kenyatta kare ridari yangiria ngo waturwa igo ko iwe gitieke gima
kira abantu bakorete bari no musasoko nande bono sikurigino n'abantu bari bakuru Mount Kenya barasa serikali bachakire gutwara liberera ase chinda chiabo bona bachakire ku criticize Uhuru na rojaro dinjiro yote gagotebanga bono ngonyo Uhuru turi kobera buorende chingoko chiao kogenda turi garia ngatoro siri chiko ngatokuru siri retirement benefits tokuru siri chigari eke bamukorere already before lakini jarore kanene ngiri yokoraki ngiri yokora mirimo igo bono okobagwa Jubilee kwaretire abakongwase DCP. Okay, kwatebire okobagwa Jubilee kwaretire abakongwase DCP. Nkoboli nande ngubwaterani matiangero bugwiri script y'umuske Uhuru Kenyatta kurwa SMS. Yes. Because Uhuru Kenyatta tali ritangania kwanire ase akiranyoreri baga akororekana ase iliso lya mwanya bantu ba Kenya gaiga obero gukwanira igoro yemirobiri ya serikali. Ukriticize yoteba na kwanite igoro ya Linda Mama na bagareta Linda Jamii. Latest strategy yatumigete gitambukire kabuguritikia bwano bwanko kabisa akarorekana gotebanga tinta gitinyi bu Jeremiah Kioni goko mochia Rigathi Gachagua igo ekoro kingaki enemy aitoteli Rigathi Gachagua litangani nenjere yemo yogotaka gutumika experience kumurira Gachagua macha makendu konyochagire kwagara nga Jubilee ngondetele umujando kusinigatie chingwana chiri bana siasa bakorera te koba ngane gatie chinkwana chiya bana siasa bakorera ege ntombo sike Uhuru Kenyatta ate kurigereria igata tukurigereria ase batari gwekorera self destruction. Okay. Ugwetagura boka banyene kuri Mount Kenya umatubuno Uhuru buno experienced politician goso monto abero ororo kurua obugima bwaye bonsi actually Uhuru gentakorire yokan siasa. Okay. Namanyetenga permanence in enmity ya siasa teyo na ndi namatenga there is no permanent friend. Na biko nyarikana Yesu Uhuru nare nabwate obombochu kinchira Rigathi amakororete none karako ba na Rigathi atoke nabwate obombochu yetukurugwa. Yes, na Rigathi nabwate obombochu kinchira yetukurugwa. Lakini siasa segenjere siasa naenda banda bango batete bagenda bagutwara chi interest chiramo. Naende kwegure Rigathi gagotaka kurigia aike nere ishagwirinde gao angu mwakoria inga aire chimbori bakoraki baberane konyora tara manyanga nkerengeriki kiurugia korete kiarenge umusike Jeremiah Kioni yabere gako mochecheri sana umusike Rigathi ne kibona gekogora na kio Uhuru wa ichirime akamotebinga Kioni irangora uchimutu to koraki to kumanyereria umuntu uyo ntomubeka ngana ya enemy yaitu enemy yaito no muntu uri osariri ebintu birutu abegete bikuru kunga Linda Mama umuntu uri osariri amasomo umuntu uri osariri amangana ya afya umuntu osariri amangana ya magenderero so namba ko somanga Jubilee kwa mbakorolekana ngekore iramo igeta etiku iramo erorekana nga candidate yebagoteba baguchikohenana nanyore chinguru nanyore uwancheranwa country yonsi ingima bono gakonyora ngonyo rugwanche rwe country yonse ngima bikogera Jubilee bwate okobororo ase Kenya ngima abantu ba DCP go bakorolekana nga barabu bari gesinga kya Mount Kenya so then nabo nonyo no Rigathi agochakoranga yaya abantu aba bangengeire country wide. Okay. Inje igonye sikero ta yekenyoro kya Mount Kenya tiganso umbogo ligo jisiko so bono tiga na inje mbago ligo jisiko wose tiganya ncherane totene ne twensi yani to support ne twensi byambe byonse bibororo kyo montaño rabara nyore erinde to protect your presidential vote anye bago chikoibwana Pancho muligereri nigonde na Hassan Nyanga unigwete unagatebera agateba nga bono rende murai Uhuru Kenyatta gentakoreta ase siasa ya United Opposition na nemono gweterese kiama kia Jubilee ni liritangani ngatinye ensemeli yo gwakachikura ya Mount Kenya basobwamo ebe no muntu ole Rigathi Gachagua osolese kiama gia Jubilee kiliaroro na nemono koi kiama ekyo national outlook yani konyara kwa bagyo wanchume yense ya Kenya semambia bono no igwete bunasani ya gukwana ntagete nayo nyara kwa gototomera ujumbe ya gase studio nindoche bali mogenda tekobwati murobelie semambia bono mogotebanga tigandara aligererio yo mogaiga Arataba good morning yone Simon niga kurwa chinsemo chiembasi 2027 tiga tobeke ekura ase agia aiga stogukwa na asagia asensemo ya busi nonye nare gukominyokia keigo konye nari gwatakiriko kotwaro mo esake busi asagia kubeke ekura ntubwate bono umurayi to
Dr. Fred Matiang'i tubwate mugavana oito bwe county ya Kisii omoske Paul Simbarati tigambe kamalieta ya tatu tubwate mugavana oito nere kurwe county ya Nyamira ogoro kwa mos kimwomi Nyalibu aba bonse n'abarayibono be byama because bone personality tu achakire kwagacha kurugusi igera se byama UPA ere Nyamira Matiang'i no gakuri Nyamira ochire igora kene kada yogo jana Jubilee county ya Kisii ntubwate ODM ebwate deputy party leader rero yachakire kubikira abantu kigo biji orange cia matunda oenga kie ya maso omuyego yomo bwe kanisa bwo gusangirira kibese umuske Paul Simba na tebeteiga ebiasara byane mbwate bire busiaiga nebyo koranga omwana ominto Matiang'i onyorire libaga ase siasa ya Kenya na konyora kende na ndengo chindi kumubwatesi egento gekororekana asaba ali bachakire ukwana bono bwango iga bateba kiachire maminja igagenda te go popularize kiama kia Jubilee kia ODM moske Fred Matiang'i agatena gateba inche na wanje irogenda somo bogani uragere lakini mubasa kweba mwiranaka use kuligire libona asebisa kwebinde tugekora siasa ngo agachwire kurubo saku bonyomba no aninka alikera mugwa gachikura na bura nyorenga kiende ko kwali netu chikule senjo kwa manyekanete na munyarebe twarucho moske kana isioko okwendo poda kango jaramugi kale nabagaba nabaye babiri indika omurai bono mu deputy party leader bwe kiama ya Jubilee Dr. Fred Matiang'i onya gatagete kogenda busio arabeka abantu asobwamo lakini tutarairanirie kyo tigatora igunki omuske Dr. Fred Matiang'i akwante igoro chinsemo chia Kiambu maiga yogo ikase ekanisa ya Mosasi Mororo na agakwana isiko n'ababwatani barenke bamuganyere tumwachumurire wakati huu tukae chini na nyinyi tuongee tuzungumze tujuane vizuri lakini nawasihi tafadhali tukae kwa amani tuombee nchi yetu amani na utulivu majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitupea nafasi kubadilisha nchi yetu lakini nawaomba tukae kwa amani tupendane kwa sababu hapa ni sura ya Kenya kuna Wakenya wengi kutoka sehemu zote wanaishi hapa tuendelee kuishi na amani vile tulivyo hivi tuzungumze maneno yetu kwa upole tukae pamoja namna hiyo na hayo yote ambayo sisi wote tunataka yafanyike katika nchi yetu yatafanyika kwa sababu nimesikia vile mnasema hapa ni mambo ya asante sana harambee asante sana na Mwenyezi Mungu na wabariki asante wakati kwa baraka wakati huu oyu Fred Matiang'i alia abarayimbali bakamateko rugusi soka isikoligi ntunka tubwatani lakini ekero kuligereria abarayibande bakora agacha kuri nyumba egekombe iki kuri nyumba urage sibiri kurume kebwenere boli ngantina ntebe iga omuhoraria nche buno monto nko tema kuria lingana lyo borai naende nkogenda asense menke binyoro biri nkogenda tintegeti ko kwebekanga nkogenda ndagare sana lakini tigantebe nga nkogenda ndakeigo nategerera omuntu kurukungu mugusi asebono igera saberete igambete go take a position naende umanyanga buno mugusi buna tore chi decision okona chabirangare gweto chinsa chinde go chamo no gwechaya so kweregana inga bono akaro Matiang'i aruta America gajicha agaito gweto koma kuna ndatara irana igonka getenga statement yo mugusi igo yari geturi tukirina ndega koraki ekaera aribo songo stadium gatate go address ya bandari town capital roundabout abantu boka banyere bakeire geti ekera abantu bire geti ekabetereria mibango ya bwange gakorwa erinda abantu bakoreki bakwanira segeti akababuri ngankonga muriri bagangenda isiko njigo koreki aso mugusi omuntu kawaida igama etenger na motomete isiko lakini aso mochandore tari omuntu kawaida mwakikura sorry omuchando igore asabarai abantu atararorekana kubekamo bakwana gote enkwana yemo nabarai that is why
bono iga tobwate omosike Paul Simbarati okona goteba kera rituko kuruma mpaka Maragaba ninche deputy party leader ninche deputy party leader you know, lakini asako totebia deputy party leader already naende igale bono kwamba korrango kongo yani omosike Arati obera kongo nyamenwe na kiari nyamache obasi Arati matianginga egasi ngokora ne yao lakini omorogo wiga gosoke para otebanje na deputy party leader ya ODM aya bwanguiga before Jubilee egenda igaruguru ekore omokutano ri akorete irinde baka ande matiangitabe kukende takwana kende you know strategy yakora Jubilee yabwate yarenge kobwabo yarenge unique igokonyora kagiru nga ngoso ari kiama kia UPA ekike korawa mono musike emosinyaribo okay umugabano Nyamira okay lakini lirieka yiri pinga ngoso ari UPA nonye n'abantu bari bakuriyo ba MCA weje by election actually bakaba asubotitikanu because mbatagete we identify na era sana mpaka bone yikira tari kororekana gotebanga no ara ase UPA osene Jubilee go chakoreta bone kabitiriringa umuntu kurukunga musinyari bagateki advantage akaraba ira ase echameri ya UPA so bone kurugabo ya chakiri kobe kuona almost like a reverse psychology nga UPA igere part of Jubilee igere part of United Opposition I am not going to talk about it goronyo gwakira umuntu UPA igomatiangi gwakoraki gwakira tochibono lakini kero kurigiribia matiangitari ya member ya UPA batete gokora gente almost like by association okay bono kwamba konyoranga asena inche nkora arigeri na mbakorora na mbagotwara umuchando no musike Fred Matiangi igari phlegmatic ase igenteke kyuburai igakwamba koreka ari phlegmatic you know umuntu tete gwanjiririkira umuntu because egento kotenga tete gwanjiririkira umuntu awera accused dinga nyansiongo igabwate abantu abono ni by association a candidate ya PDP na koroteki nerororo ne candidate ya UPA nerororo lakini osiru igasi bagatebanga igasi tuko come out clear a negotiate ata ibyo no UPA tiga toiro yo PDP so igobono as much as yakona kogenda isiko no bumana mburinga nabwente koira nanka erinde abeke enyomberi noda okay kogera eseko enyombese kona kogenda ringi ncheka bireye abamatengo cha komanya bare ase ebibao bire basoire kwatabire bye sana bono musike Fred Matiangi tuachakira estache y'abarayi ababara county government process abari buna bono mugabano Kisi no Nyamira twaro iki strategy jigo tumeka malava ase umurwaniriri yarenge bwe kiyama ekose gia DNA otigero ochobwa atesio yo DAP Kenya twaro yo rengo yo Fort Kenya otigo ochobwa atesio yo bwe kiyama gete boniga jiba election ichire se chigwadi togusi abange gwatabakire ngo chigotoma chire a message ya kisiasa nga kiagenda te kuruberia orogongo rwa gusi is it time nonye gatebiri nabarayi bande tabasa kororekana gusi airane arwe mwongozo atebonye noyo totebe bona so kwa mfano because abuna nyasiongo monto Jubilee maybe takortiki tayo atebe nga aya aye akaelia kagosina agakia magete tigero uyo egere torore gose candidate ya enete usina babategerera igo kimumu chigwaku ababasi asa bakwana laisi njira yabo batebe nga aya abantu bahintu bababwite dede ngwirima ga umuraria nye kwabere gukubwatia chisiasa echi ndire by election yo ba MCA yarenge asige taiga Bomet County ekamanya gotoka nga Jubilee nebwate candidates by then in Jubilee ngagite yarenge alafu na chama cha mashinani yo musikoria Isaac Ruto ese hiyiri kawa entindi ekabe entindi pa kerengo obisia nane yo mo deputy president igasoka kurwa bisiga koraki ekagende ground kwenda kurwana na chama cha mashinani musika Isaac Ruto no mwari wirituko Isaac Ruto akakoraki akawini because ekero gonkororanga kero risiko ya serikali igo okororerwa mabera serikali ekwamba kororekana nga igete tugo kuunereria so serikali tikonyora gwanchirirwa bono
ase yaikeire injomo ndese komboria omusike matiangi nabwe ntacha korera ituko ne dates na abantu bakurukunga abanyansiongo abakurukuwa bekerenyo na nyamaya abana kurukuwa abanyamaya ti kumanyanga ngaki nkerengo ki okoyenge chikwa nyansiongo omatase buna nyansiongo ese kubu God forbid aize kubu because yakaro kurigiri nyamaya nyamaya ase toberete serikali ya slow stop okay ya sirio gosemeria mbatagete bayiro mururia ase kiama kyabo kyauda lakini I'm told dinge gakoraki egasinya bagatema kuriyo musikela bani osiemo bantu bodiemo bakaboriyo musikela bani osiemo baka bakumuri bamutumira ndage bacha ko mwa chama ya ODM because no ODM ritagani because batagete ko mu approach buna ODM ekasinya omusikenya kundi bakamuria bakomota bangati togotumira ndage kuyikurwa abo bamoretaga akange sengencenga bari familia yamo nandera agatebanga konyara bakomitiri batigero umwana uri bosie mwe mu muru mwabori nyagusira erinde mbakoraki mbasarerania ekerenyo no bone kororekana esigire lakini nero chinjiro ko yorora bune ko nakogenda nabuko nawokia serikali netebwe keni bororo neche tagura ameri sana mbaso gijombe kuruji ameri abo sana lakini nabo koranga mbengeru wana se obotitikanu bure na so botitikanu bwo kunga bwanya nsiongo chi candidate chichi chama chira associated na matiangi chikoroteki chirebere UPA na PDP UPA na PDP UPA bwato monto kurukunga Kevin Maranga oyo renge candidate ya ODM last time meaning monto renge candidate ya ODM last time tarenge monto renge week omuntu kurukunga mugusu nere bono bwate na mugusu I think obaire umurai there before so bono na bonto tekoboringa asaba semi bali ba matiangi nabwe ntanda ko musumari bwa mwario matera tana ko obisi okororekana nga kuru obisi gete aiche obisi eri arenge ne eri ukuri kwa koroteki arikire so wana ise kogenda nyansiongo of course na agenda lindega agakwana mpaka na magana ande arenge yeke gusito tanyare gukwana ya segenje kiro monto no arigerere kiro monto no arigereretie aenda tagakwana magana lakini bono nabwe na taira narimo okay erinde ogorenda kuri kwa yarimo kube ko musumari bwa mwario abantu bamanyanga abasika bande nabacha nendagera bakoreta etinga bakoreta sigaiga kegokora gosia kegosia kukuru montago chikoruga bwaya okay mwancho muligereri no gweta Hassan Nyanga utari kolimerera matera abateba bunalire na namona agateba nga etinga nebwe nete gosie kunando muske Fred Matiengenya tate kubike statement aligirituko etaliki arari agenda choro yomo amubwata okoboko igo siasa yuko bwata okoboko nebwe nerete na namono mwancho muligereri igaiga nindoche gaiga ase semo ya ujumbe nindoche gaiga yomata Innocent wa very good analyst to me Arati is on the right track, let him campaign countrywide in ODM come 2027 he is to move with the team into Matiang team igo agotebe ni strategy ya David yale semo ya Kisi agoteba nga enjira simbaga ndate go campaign nababwatani agenda koligia ababwatani abakoligia achaba irere Matiangi ekera toki gintu kirikia bari kolinge baritiki inkenya ari kaneti nindoche tinikubwata simia semambi yabona mwancho muri ne message yagora abeke nindoche chisimi chikona go chaga igokora gwacha gwo kichinsa sega tiganda araligereria asensemeye yendenere narora Lamek akoteba kuruchinsa mochia South Mugirango agateba Simbo oelire kisiasa konye kar ODM future yo mugusi no ODM una naye ligereiri buna bagona gukwana chisimi nchira achiuna gocha timanye tinga ningi batagete bante biese mambi yabono nimbolie producer ya nego central in a position toigwe okaranga kwa machiko trigger conversation asinini kubugata tuli chisimi asinini toigwe yakara kora gwasa kwanyege iria sigete watebire musike Fred Matiangi nabwenerete auro kilimoiga akore kwire ndindu ikorokana tutararwa abu kwatebire nyamaiya nechikobe statement aboro kibaye mboro getororo aboro kingote abana bajumbe bali bakumubwati bali so close mbabwate impact ya siasa yali bachite korora mbiya mono moraria taracha se ngani ya barosi njera bali bari ngikora una wantu nikebaga ndi musani yone tigankwana ringane ryo oyo mabwa bategerere baita kwanire igoro ya Simbarati
ngaba bwatania endete korosi babuche na ndo muntu ndotebanga simbarati ngabona saikire aerire na tieka gotebanga ase turi bona ne mitinyi 19 mpaka tuike chikura enjogu muritere nyine bwateraneti enjogu yebwateraneti igenteke ekara kabere na tieka gotebinga ase nkero chekwa Simba igatagete kurigia obo teneneri bwe party ya ODM lakini chinjira akarorekana lakini na kongu ogotebanga Simba na ewe obo teneneri bwe chama ya ODM because chama rine yabanyene noro tinde bono akongu sana gotebanga Simba na ewe obo teneneri bwe chama ya ODM yakogera chama ne yabanyene aya enamba yende ya kabiri Simba igaga saine gweta lakini naenda ya magega kire statement mwana siasa kurwa tari statement yo kurara bosa yo kwajira nga igakwa na bosa na bakonyoranga nebuguretie oboritogete magega yaye arinya mache litukurie sabato akara bari ngo muchango Simba na tebetenga no nguchu kwa monaye wana na bora nyorenga Simba nege ntako create usa korosia gaga sende go prepare ground nga ayende aligi burai bwo ODM abanyene chamiri bange komwa esenge njobe ga gutana ne country engima na inde na manyete nga ise ko confront ensoko bwakire tigaturaiwa Simba orari kisi takorora kula pinye taikoira na monyomba triwa litokorera siamo lakini nende getraba bwatania koligia chale tero musiki Fred Matiang'i na aliete iranga maiga yayale lakini mwana ODM ine bono ODM ine ronge terenda ko buna korume ayi magana tigatene uyo ni ngogo kwana ona rejo seguru madarajani mbiya mono kuru madarajani nsoko bwakire nari ko bwata simi mwambere ile uyo nero chagete mapeme nsoko bwakire ayo nyango bwakire biya yore biyande sokoro toko beka liberera mama rototika boire kwana bana lirusi bana lisoke mabo rita indere kena ari atare no gusakora igakwa ndoda watena sakora sakore lakini una bogo kia no ara Fred Matiang'i inyora iga eba tebe statement ngo bwatikira lituko ina tosakore etole serikali imebaka 2027 kuelio kujake 2027 ni ngoro mama etengi nga bakara agibakara sa tosugu monto ito biya okay mbiya mono ze viragira libyo gata na harusi libyo okay mbiya mono wasirira gini rende liberera na ali ruziri ko igure na ali twokiriberera mbiya mono soko bwakire nyagoro kwa mwane ndo kigoro ya center nyaramba yengo lewega abanda babonsi bibaba matuta urugusi bali tikaba banga bono lito sidira sengo beriko nywa manyinga lyagenda lakini banga kwa omade bane tawo tedito okay babona abe bane chinko ajiko nywa manyinga lyaje lyako bando nodoro yemume na nodoro na somo muromi to matia okay ngima ide no aro dia mukado no aro ko arisoni okay biya bono soko bwakire mwabeire soko TV ngaki bwakire nora bwo mwaji na Hasani one nonde na Hasani mamu mino chira oya ko rogwe kamati mari nyangale sikorwe sambe tundwali ngaki aga ndra tundwali yabo tundwali ya tole Hasani ntu atara nere kai ngwande bira ndielinga ni chikamati ogwegera rero na Hasani haya Wana kakinje wote no mukwane liweti kamati tirichi ko batole bikombe bya abantu bandi
Ono kuni kitigo to tebina ki. Kwaro chende ko itorora chibesa tuwa saime ko unsa iga to chora. Lakini omwelio yo bosi nyomba ninto onde tanga inwa. Ende nywe iba bwate myanzu tikatonya tegerere. Lakini omwelio ye karamu ne getabu ninche mbwate. Ikaramu ne getabu nayo begete maboko. Ise nyonya kiasale kiri. Ulinda mama teyo. Ene tebu yanenge botokonya bono igateyo. Uinara nasi irindu atulele sonaye totige ntomanya testo china stokoru. Kwanda muri first world countries chirichiko gende keranga jirichinse chirichina. Biyama aya soko bwakire mwagagere jizimichi nyingi. Soko bwakire. Aron soko bwakire. Bwakire biya. Ndumugara ta kwanyanga na wambaligire tumuno mukwana abo. Biya mono. Ayo kwikire kemuga. Kemuga ngage abantu biya barabo abanyali bari baminto. Onyali bari biya bari standard ya yali yagotoka. Ono njengo dewiga. Ndero nyoka baro diemu. Akaje ali na mapema. Okay. Imbaira na se chupiri. Asomo kusiala bona se Fred Matiangi. Na tubwata bakatonda. Tubwata ya sara diemu ya. Iratoke setaike boniga Matiangi ne karanstena era mbose miki kware komwa nabo iratoke ngabana baetara basangiriria babeke nyumba bonse. Ona yo sami barabona Matiangi. Ikagira na nyumba. Ariara isaranza na abana bae bonse. Araba kwanera kwasa kurunga kwasa. Okay, mbiya mono. Alinda bada nelio yerimo. Aya, mbiya mono soko bwakire. Kayeri yegiri TV yawe mayo koigwa. Okay, ingo nyara ko koigwa yogiri igo. Asan. Yes. Wachi wa toroba. Biya baro rade baro abonta ke tuchi wanchanga. Komentere muntu iga chuma tatu tuacha twikaransa. Tuanalyze siasa ye. Mugusi kwaro ya sagoteba. Bande batebire nababwatania ngendete koligi. Abande batebire onde bwensi yogosoka isiko ya Matiangi. Matiangi wateba agatakira soke ukuira na kabira achiko na rose tienjera achikoranga abantu bali arose tienjera mbaro gose babulire gose likolire amelire Kenyambi. Yes. Wano omanyete tiatoke bugori kurwa saba akichisimechi ba akire ba korokiri na tie kagotebia umaeganga omwana injo kawaida. Ere igara sense moya Matiangi yakogera Matiangi na ichitiri tukuriria rimo bakamutunya bonsi pi. Aya naende namba ya kabire neri goro mugusia gotenga takatwangane twanchanere matati. Aba gusiko nya babire na ODM. Ngige kora babire na ODM. Aba gusimba babire na ODM karo muga kuria agenda gari ATC. Omanya kuburi kunga Matiangi ngotene nare akama kuburi Matiangi ururi. Anga yagotenena. Na abantu mbaisaine ngateba korosi burai mburi raisi ento kirige karumo mugusi sana ento kirige karumo mugusi mono umugusi akeburi ngo mugakoyo karago chaga botambe igoto musigete togotenenie biashara embura netwa akijoro mugakoria wata maskani mo especially ase bosongo abantu babosongo town yari go bamwanjete gwetana na abantu bakisumu buna are koro kaiga itukerio biashara mbiyo okurunga omugaka korare limo na roche embure gotwa abantu bagutu bakorateke bamuganyete lakini no maitenga keraira nororo tanyari to sona ne town esenje statement area ya mubekiro to obo amato bobe no bobisa na abantu ba umugusi eye kaoro kinga bono konyora abantu emiyo yabona ODM iri support bare ko ya korireki ya erire of course nkwaro kero simba tema kobe kumugutano bu ODM ari stadium igera allegedinga abantu babosongo bari ordinary mbajiti mugutano ulia abantu go basombe tukuru mabe kuru mpaka na Mombasa bagacha ko beke ntukirika koreke kerorekane bono dingana lia barai nario bono rio karibu yate ugusisikana nakiri barai abana baruna bangaini omuntu wike wango ya Simba onyorire chance yo koru Nairobi buno koruwa mwa MCA or nominated omachumba chetamu ibere ojire bosongo abeire governor na manyete
na agendete kurigireria injebuna nkagirete tigambe mu advocate yo aseta ka yabono for the sake of conversation ye inga nkagirete nga Simba igata gete kuna gokora iga ni bintu byo bantu bakora nga chia budakadabura ibintu byo kuna gwetana na iga obo kabara gete eburi osuraga atabanga kana uwe kabaria Simba akona uwe kabaria nama yetengo bo maene bweri tuko aende gotende ngumbweri abantu bamwe abo baraiga Simba na chia bo muyaboire na chia tu ara jibe asachire chiturera ime okogenda home ninka azima gandenka na ndebona gento kendo muraiga sini nigo enta tubwatera neki otete kata murai Simba of course ndo atete kubobeka iko se conversation lakini neso nche burai yes enchire yago koraiga iratoka abantu bari batangaine babwate kadi yo kuigoro murango matiangi era kara tema kuigoro nyora abantu abatete kumusiekera enchire yana kuonchukana na igo kabara bugwateba okoligia babwatani aba bagoteba egere garaja kwenda ora matengaki asaba sani bali babwenete kwa banene bao ninje bona yose komboria ase umurai wekerango gya Simba muntu yora musiekera murango mutindo jinga Simba na bwata bona muntu yora musiekera murango I think no gochora kwa yakorete ki achorete yoko na gokorobo kabarubu tindo jinga Simba you know Simba he got too much, you know. He's big. He's big. As at now. Lakini ngata gokorua ekebuge. Tigata megutenena. You see ata megutenena ase gatagati yaye amona abantu bamwe abasabakoleteki ase bari. Egento kende na ende bono. Esi ase ya usi. Nko ndere kubagekana. Omate botambe siasa ya usi igo ya kabere bunerie koba egokorukurwa Kisii County timaze zoro nyugo tumararia ya kabere bunerie egokorwa Kisii County Nyamira ya makoba bune sub county ya Kisii County lakini bono God forbid nyasa uru ribaga irinde Nyamira lero yekwanire ye imukire mpaka murai yonde bwensi uguchikobaga gutaka ko approach abagusi ta ko approach kurukisi town umurai yura smakoreki abega gutacha riro bari Nyamira aseki abonyoro asonya karanga seita ari asaba soro bagenda asgete ari wodi ana sakoro kugetwebe nande bakaenda rona masikani amabe wana nkagetenga egento bajetego karaba koreki bagasari saidi because matumu gakana abo muchi atagerete igame bimareri ne moriete to ko gendo chake koramu mugako iyo asembo mayaye wono egento bagotebanga Nyamira nkwandire ko make a very big statement ase jigu ewiki ya mugosi jigu kibire chikoroteki chire mutwe onye Nyamira geko ekiama kia Amos Nyaribo geko bwa Nyamaiya kebue Kerenyo na ende kebue Nyansiongo it would mean Nyamira county ne tuare nero eriogiri yaye ryo gwetenera ne chameria to gochikoraki to kochikonyara ko yombinga tali chame wata chinguru asiriro bari Nyamira so then it means singa Kisii County ye ase wane gochigotwara mochando ekero yako na wetana na ne chama so it means singa Jubilee na bera so chikoteki presidency gose echigobeka chinguru chinyena asensemo ya Kisii County because bono it's like Nyamira yateire yeteneneire yorokiribo nyamasi bwaye yorokiribo nyamasi bwaye so bono one si yorokiribo nyamasi bwaye it means singa bono ye chama ya uba bono yosonyo onyaga aise ko ganda bwe chipa election ichi chonsi sato no icho matabinga ngobe ko Jubilee oncho muligereri liboli na lielio asenchira yowikirano nese mambia bono asani ntagete totwale libaga twacha twakwana narole kwa kunde limiga lyanyegere kwanera abantu bamawawa tukole bone mambia bono mbia mono litanga ntagete ko watabanga mbia mono asema amulio kwana Margaret oria umurai bwe chikamati kurwarie sambe tundwari samba na kamoge binyoro byana byamawawa na ndente ngambu yamona abantu bamne bamawawa buna botambe nko batebya ikarona baumire gonko bakira ngambu yamono yakogera around irimba rudu sedi bosogo mato nyango tigango tebya chikura nege ntugo komia naboko gendo tanane okwana nabantu kabisa otiororoke kabisa orune chikura chitaikitino anemia so chikura chiri abantu bangeta so bongera kirinde ne chesa na chiale ko ngiro bisi asonda sio monta kanyoru muntu kuruma wawa batebi ngana tebire ngambu yamono na enderende buna lina batebya na ndebuna ngocha na batebya nkuno kuira nande kenyoro kuno koba inyoria
ngari bagari rimwe ara kongira oni rimwe gatenenia bono nabo naba nkuno ko banyoringa na ende na iranire abasaye babono bagotebanga nimerudi nikaoga nimerudi soko kai na yende ne sibirie na ende na iranire chiro one chiro nonde nkuno ko yorani tore ibagari rimwe atete kongira oni rindi aba abonko basabanga abantu bana bamagwawa ingari bagiri round yego chicha erinde tonyare ko batukubanga amangana itamagwawa asikero yomo akauchikoba involved. Okay. Mawawa watebire bono gwesibiri nairanire chiro. Kwiranire chiro. Asa diwezibiri mwanchu muligeli otebire ne chiro. Nindoche yega bita samuita goteba gali chinsemo kia bonyoru. Tunajua Fred Okengo Matiang'i kwamba hata asipotembea kila kijiji, we know that is the one. Batebire nga barolire esigino. Na Araigo whatever Innocent Arati is going to move from ODM with a big team of young group, the likes of Sifuna oyo David Kurwa Chinsemo chie county ya Kisii ndoche gaiga na Araiga ochote banga Matiang'i will not be the president of this country because he is the one alituangaisha wakati wa kumlaki sijui Raila Amolo Odinga agoteba era kunyuri bikoru bya matukamagega igo krendo moraria asabara ya babonsi piba igoro abonsi pia babanene ngotabu atibugundo bwaye na kiki yakabuli ntete gukora na ndekera ngukora litanga ningora aligereria chimessage cheino nindo cheboro gakitingo bwata na bwata liberera lia ya bwata ri nyinge na ntebye tugakwada dere gakingo mu request mambi ntukwane nindo chimessage cheino tigandara chirigereri bali mwanya arakawa mokonyora libaga nago soase umo ngwana ito yabono mambia tuakwanire amange nindoche maina agotebe Nsoko TV tikandara irana muinaiga senseme yendoche abuo baroro banyariko bakolika chi message chiabo nchirigereria sobwango egera tukoro twakokwa eri turwa mu director na gonterero na alire chinyinge nindo chega iga oyo makuru kwanga ekirandikia baba abata bakuru yabe no ali meyo murubeli mbako mwelio na ndo chega iga bali bakwana ndo Jessica bolio nyara ko bagata Jessica Morano ali meyo murubeli nindo che abange iga Colton Uto nichi nyinge chikona kwenda igoro nindo che Charles Lwanga nindo che Orenge Wycliffe burabu bwa maino tiboko rokia burabu bwa ngoro ingencho ya nelinga telio monto ogosekera ogwanchete mbale bagosekera buya kulende ngoro yabo nigerembe narolire gaiga oyo niga agokwani abange pamoja nimewaona Diana na Innocent Keroka watching my wife Rael na children koruwaiga na bondo che toto la Kisii agoteba ngiri kurwa kanyimbo na abange bale nataka kuligereria na arolire chi reaction chaino na asabira mabira nabo ntatoke kubasoma mwensi nejisi mchino chiachire Hassan. Yes. Nyora libaga next week ntuatigalia buo muamate asabira wito bawo chereretu ntuatigalia na baria abarosi enchera ntuatigalia na abarosi enchera nchuchuma tatu tukwa na abarosi enchera tumanye sibaberete enchire bagare korosia ntujo ambache babugulia bamura bonsi guchiorogo sinandira abara abana kubakina ni babatebi yaya muri kogendande mwanchu muligereri umuske Mahatma Gandhi igagotebanga kiliota gete ko orengerere tiutware go sotu ugo nchuriri kiliota getonyore litangania bwe kwa mwanya na ugo nchuriri birengereri byago obama onchuriri yaliota gete aigane Nsoko TV murubere Nsoko bwakire tuacha gete 12 na Diana Ndemo na Nche Innocent Onyango tuacha tualeta chwe itebaga iga tualetera asadi ya rubo kirio mulero na senchire abene kurwa sensemo ya kabiri studio ntobwate barbecue gumuroka Barnabas ya goro ku barbecue na boy ntobwate Jontes John Kebati umumura omawawa narorekera mwana umwabaika gaimukia amaboko igoro na gatebanga bona tuabwenere biyamo no mwanchu muri gitumira ne mambi tichikabira tokore buna tuakorire rero asante sana. Eye ne Nsoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe
omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusii na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirari tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi umuruburi kubwatia nabukorigirwa na kio muntu. On every continent populated by man, throughout the plains, mountains, and deserts of the United States, from the dense forests of Asia to the arid Australian outback, nature's deadliest assassins lie in wait. Patiently, they stalk their prey. In an instant, they strike with fangs and stings and bites. They paralyze their victims and devour their food from within. Gifted with one of nature's most potent, effective, and destructive weapons, venom. Welcome to the world of Wild Assassins. We now live in a world filled with venomous creatures. Home to over 200,000 known venomous species, venom is one of the most dynamic adaptations in the wild, taking millennia to evolve.